Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tuangku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan, lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Tapi jo maaf ka angku-angku ah, kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai, kurenah kurang taratik, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguahpun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ah, ndak itu doh, Angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi se lah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Jo, makan, Cek Jo. Yo, makan. Jo, makan, Tari. Yo, asih. Asih waden nan manaruah tele je. Asih ndak manaruah baa lah guno ko ah. Jadi asih nan di pangguang tu mintak lah kangkin. Ajo manggaleh nasi ndak? Tampak ado mantari bah. Batanyo lo eh. Buransang lah jadi eh. Sajaleh-jaleh tu ah, lapau den buek sakadang tanuak, sakadang kabau. Eh, Jo. Jo. Tigo macam urang nan ndak buliah dipagarah. Iyo, ado ndak bagarah, sinan bagarah aja. Lah jaleh dah, Jo. Iyo, jaleh. Partamo, urang kamatian bini. Nah, kaduo? Kaduo, urang kalah bampok. Tigo? Nan katigo, urang sadang litak. Ah, capek latak nasi tu. Eh, beko mabo sakali je. Angku mintak nasi? Iyo. Jo, asih. Makanlah, makanlah. Mukasuik ambo, jua sajo. Ai, jua nan ado jo. Itu. Contoh, kan jaleh dek waden. Ajo mato sapi je. Ndak nio urang mato sapi tu doh. Kok goreng talua jadi. Iyo itu nan goreng talua mato sapi tu. Baa mato sapi kecek-kecek ajo tu? Mato sapi kan mato jawi. Iyo, iyo. Jadi salah lah waden tu, ya? Ha, satu-satu main jo. Eh, tambuah, tambuah nasi tu, Mantari. Ah, iya, iya, iya. Agiah urang itu, iya. Terus duduak di sudut. Oi, Marah. Ya, ya, ya. Makan, Marah. Aha, yo, yo. Taruh lah, taruh. Alah, yo, makan lapah paruik ini, eh. Eh, lai bautak urang lapau dah? Sia lah nan bakumbah muncuang itu, ah. Oh, Marah. Yo. Marah ka pakai utak? Yo. Jadi sadang nak babana, bana Marah kini tu? Aden bakato ndak babana, eh? Ndak rancak mangecek tadorong-dorong bana. Ih, salah aden tadi dah. Aden bakandak banak, kan biaso den dah. Waden lai babanak, lai bajantuang, lai batih, tapi indak ka bajua doh. Tapi kok Marah ka bakandak tunjang, lai bana doh den ko. Taruih, taruih, ah, itu. Iyo, iyo. Ambo sadang makan tu taruih, ah. Den tonton. Wah, baru tahu. Agiah rasuaknyo Marah. Tunjang tu ciek. Nak tahu di mana tu? Eh, tahu lah. Kok cakak ka diadangnyo, awak ko lah sudah makan. Nasi lagi den ciek lalu. Ajo dendiang lah, ajo dendiang. Dendiang nak doh. Kalio bagai mano? Abih. Asam padeh ke mano? Asam padeh sadang nak mambuek, jo talua aja. Dendiang ndak ado. Kalio abih. Asam padeh ndak manaruah. Ah, itu se lah. Nan nomor 7 tu ah, ndak juo ado lah. Nomor 7, nomor 7, baga. Itu ha, itu ha, nan tatulih di papan maklumat tu ajo tu ha. Ha, sasudah nomor 6 kan ado tatulih tu ha. DLL. Ha, itu tu. Lapo dah galak? Batua galak kan? DLL nama kecewa ko si marah ko. Iyo itu, ha. Aden nak mancubo lo, baa raso DLL tu, ah. Itu bukan samba, Marah. Ha, ya. Manga ditulis sinan? Itu aratie dan lain-lain, jan banyak tapakai tampek ko, dipendek manjadi DLL. Oh, aduh. Iyo, agiahlah den DLL tu, bawa kamari. Ojo, agiah lo daun kunyik tu. Apo kecek ang tadi? Baulang sakali lai. Eh, manga ko, manga ko, manga ko, bilang sakali, eh. Mantang-mantang bagalak si marah, urang ka diampuah aja. Eh, angku-angku katon waden ko ndak bapitih ka kamari kan, eh? Heh, jo lapau-lapau ko bisa den bali mah. Jo wang-wang mantari den bali sadonyo. Jan bagarah-garah di den, eh. Eh, eh, bago kalian ko marah. Ayo, bayu kontan, tu baa nak ngalamak. Eh, eh, den cukai kapalo, kapalo ikan. Eh, eh, manga ko, manga ko. Eh, caliak-caliak urang jadi bagarah kan dulu, kolera. Sinan nan bela, lai ka mungkin mintak samba DLL tu. Awak ko nan teh. Saba, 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 mantari, mantari. Eh, eh, mantari. Pasang anu maleset. Oh, pasang anu maleset ko, kolega. Tenggen. Apo tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen, ha? Ha? Sia tenggen? Awak basamo-samo, awak, awak, awak. Awak? Kalau awak dah. Lah basamo-samo lah. Cubo caliak pado forecast tu sabanta, Jo. Namonyo planet. Planet koa planet. Planet. Apo nan dikatokan planet, Marah? Yo, bawolah kamari karateh tu dulu. Planet ko aratinyo nah, bintang. Jadi, umpamo bintang, wah, bintang Kajora, bintang timua. Lain bintang, bintang-bintang juo, ko planet, planet barangkali ko tamasuak bulan atau bintang filem. Nan bulan apo ko, Jo? Cucu den maca lah. Padiangan sajo lah Jajo tu. Pandai lo mambaco indak doh, nak mancaliak forecast pulo kode lo. Tapi gambarnyo ko paralu ditakok, Marah. Tunggu dulu, tunggu dulu, waden nan mambali, waden nan mambaco, kito basamo-samo mamacahannyo beko. Planet ko apo ko, ye? Sudahlah, sudahlah, sudah, sudahlah. Kalau ndak dapek, bisuak tanyo suruah ka anak SMP nan sabalah dia. Ah, jadi mano? Ah, cubo, cubo nan lain dulu lah. Kaduo, Pak. Cubo nan lain. Buahnya yang tumbuh di batangnyo. Ah, itu tahu den tu, Mak. Tahu den tu. Ado. Kalikih. Ah, kalikih. Jadi, huruf keh tu. Huruf keh. Kalikih tu baso awak. Ndak satu doh, Marah. Ah, di nan ma nan batua kalau batua kati? Nan batua kates. Kates. Lah jaleh kates tu baso Jawa tu mah. Salah tu. Baso Indonesia, kalikih ko pepaya ko jadi peh uruih peh ko. Uruih peh ndak ado doh. Ito gaekkan kateh baliak. Waba ka taun. Jadi A, B, C, D tu basobok ka sinan baliak tu. Ha, batua. Batua kalikih. Baso Malayunyo, kalikis. Kalikih pulo kecek si Mantari ko. Tapi, manuruik den batua juo nah, Jo. Ah, tu. Kini kan baso awak ko lah banyak di Indonesia kan, ko. Oh, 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 iyo, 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 iyo. Umpamo terpana. Ah, alai. Menghimbau. Iyo, iyo. Gelak terkekeh. Iyo, iyo. Ah, itu baso awak sado nah, nan lah dimodernkan. Ha, iyo tu. Ah, iyo. Ha, kalau cubo caliak kini namo-namo kampuang awak di Sumatera Barat ko, Marah. Macam Padang Laweh jadi Padang Lawas. Ayo. Ah, tu, aya lai namonyo tu kan? Batang Tabik. Batang Tabik manjadi Batang Tabik. Ayo. Itu bahaso tu kasadonyo lai salah. Oh, wai salah. Salah baa tu? Eh, kalau baitu, laweh bahaso Indonesia e lawas. Luas, bukan lawas. Ndak ado lawas dalam kamus bahaso tu, tu doh. Jadi kalau Sungai Sariak ditulih manjadi Sungai Sarik, sadangkan aratie sarik ko, susah payah awak dibuek. Jadi kok dapek ko, ka jo, jan dirubah dari asli e. Ayo, oh, iyo, batua, yo. Kalau baitu, Koto Gadang tu disabuik Koto Gedang, akan salah juo nak, Jo? Apo e nan gedang? Kalau nan ka di Indonesia kan juo we ko, ah. Yo. Ah, manga ndak ditulih je jo kota besar. Baa mangko bagedang-gedang bagai. Ah, iyo tu, iyo. Ah, kalau mengenai lapangan kapa tabang di Tabiang tu disabuknyo tabing, ah, kan salah tu, Jo. Bahaso Minang nan batua tabiang. Bahaso Indonesia e, tebing. Ha, iko ko lagu e. Kalau tabing, itu bahaso urang Malinjau. Iyo, iyo. Ya. Bahaso kampuang urang Jangek mah. Iyo, iyo, iyo. Ah, tapi kalau ka Batak, ah, tu tabiang tu dek inyo tobing. Ya, ya. Ah, tetap juo tobing. Eh, ko babayo kecek ajo ko. Eh, babayo, Pak. Ndak sato tu deh. Nan manulih namo-namo kampuang macam tadi. Yo, yo. Ado urang cadiak pandai kito jo. Barani ajo manyalahkan urang tu. Ah, iyo, betul. Kalau ndak ado lai nan ka barani mangatokan urang salah nan salah, ha, kiamaik nagari ko. Ah, iyo pulo tu, ah. Ai, namo urang, namo nagari, namo parsatuan itu ndak buliah diubah-ubah. Ah, iyo, batua, batua. Contoh, eh. Soekarno. We ko ditulih jo O E. Ha. Oh, huruf lamo, ya? Huruf lamo. Yo. Ha, itu caro lamo. Yo, yo. Karano itu namo asli dulu. Ah, iyo. Ah, urang Jawa manulih kampuang e Kota Gede. Ah, iyo, Kota Gede juo. Ndak diubah-ubah ko doh ko. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Bukannyo kota besar, walaupun gede arati besar. Iyo, iyo. Ayo lo nyambi. Manyambi daerah, eh. Muaro Bungo. Bukan Muara Bunga. Oh. Urang Sunda mangatokan nagari e Cikampek. Ah, iyo. Ha, bukan Cikampak. Rokok yang tadi, rokok. Iko lain-lain dari urang awak. Ampat angkat lah, nan pandai sikat lah, nan magek dituka we jo magat. Oh, iyo. Ah, baa ko indak padang ko jadi tuka jo ladiang. Nampaknyo macam iko, Mantari. Ha. Kalau nan kalikis, kan? Iyo. Kota Gedang, Padang Lawas, atau baso lah manjadi basa. Iyo, iyo. Ah, itu salah manuruik ilmu bahasa. Iyo. Kan iyo batua nak, Jo? Iyo, iyo, iyo. Ha? Salah gadang urang-urang ko, ko. Ha, baa salahnyo? Tulih sajolah manuruik asli e ka dia tu. Ha. Itu kan nak modern-modern jo dek, eh. Ha, kuah kasudahnyo jadi tenggen. Ha, jadi, baso tu adolah baso Rajo Angek. Iyo, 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 batua, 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 batua. Baa Rajo Angek? Ha? Baa Rajo Angek? Sia nyo nyambi namo den tadi tu? Sia? Tadanga di den namo den sabik-sabik, Rajo Angek, Rajo Angek, bah. Ah, Mak Rajo, duduaklah dulu, Mak. Iko, minum kopi ge lah dulu. Mak Rajo, iko baa ko ka kaniang ko lah anu je, baa ko caro? Antu lah sabuik muko mak ko, ah. Digigik panyangik tadi tu nak. Atau bacakak ge jo mak pajo. Ah, kepisting lalu ciek je lah. Ko dalam parkaro sambuik-manyambuik tu. Wah. Kali pakaian ko atau agak jaliang? Jan sariang. Lah sambuik bana muko mak, Pak Deni. Ah, cubo dangakan parasaian nan den idokkan lah. Ha, aduh. Mangko ka tibo macam nangko, ko kaadaan muko den. Baa tu, Mak? Iko ko ulah rasian ko. Ha. Ulah rasian kan ko? Sia nan barasian? Barasian. Oh, bamimpi. Barasian, Mak. Iyo, iyo. Bamimpi, jalai-jalai lah awak. Malam kapatang lah. Sadang lamak-lamak lalok, tibo rasian. Rasian nan mambuek den ampia mati kajuih. Ah, astagfirullah. Nah, rasonyo macam nangko. Alah. Badek, badek. Waden pai baburu ka Puntaran Kaling. Eh, tunggu sabanta. Puntaran Kaling, Puntaran Kaling. Di ma, Mak Jo? Puntaran Kaling di kampuang den di Sungai Batang. Oh. Oh, di Sungai Batang. Di Sungai Batang. Ado rimbo sinan namonyo Puntaran Kaling. Oh, iya, iya, iya. Nah, dangalah dulu, jan, dangalah. Iya, di. Anok son tadi. Indak lamo sasudah anjiang dilapehkan, lah, Yo. urang lah bakacau. Yo. Urang baburu gadang ko. Oh, iyo, iyo. Iyo, bana bakengkong salah anjiang nonton ko. Nan awak sato maminteh ka lurah ko, tu awak pangka lah namonyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Tu, Mak. Iyo. Kalau lai babi-babi tangguang den guliak, ha, iko ka pangana lah mati. Oh. Ha, iyo, den lanteh ngan den, tapi jan babi gadang bana. Ha. Iyo, iyo, Mak. Iyolah, sabanta antaronyo babi lah batahan. Ha? Sasudah den caliak, ruponyo babi rambai, angku-angku. Oh, babi ketek tu mah. Ketek tu. Babi sagadang rambai. Babi ketek, ai ko janyo. Babi rambai ko bukan babi sagadang rambai. Babi rambai, babi gadang paunyi rimbo di sinan. Yo tambuah, yo tambuah. Babi jadi-jadian. Barambai-rambai mah. Nah, bulunyo silapirang. Iyo, iyo, mah. Saingnyo bakaluak. Balakuah-lakuah bak bunyi urang mampalagokan timpurung kalau nyo lari. Ah, bulu kuduak ni salah sarupo jo sapu ijuak. Jo sapu ijuak? Tu kagadangannyo. Wai, wai, wai. Yo bana. Tebainyo lahu rabi, angku-angku, sagadang anak kabau. Ya, ya, itu basobok. Ayo, ayo, ndak lanteh angan den, kudo kalau mancanang ko caronyo. Ya den. Kalau talakik disimbangnyo, ayo ndak babangkik lukah ko. Jangkang sinan jo. Cukuik lumuah, ya, nak? Iyo. Ndak dapek aka lai ba den panjek batang palo. Ha? Aku mamanjek ko duo kasanat ko. Yo. Nan paratamu manyalamatkan diri, nan kaduo manonton dari ateh batang kayu. Ah, batua. Ha, ya. Manonton dari batang kayu tu. Ayo, boleh ke baca, ya? Ah, dangalah. Ayo bana lapeh urak-urak mancaliak babi batahan, angku-angku. Iyo, iyo. Gaciklah ratik bakuliling mangapung babi. Baik, Om, ni. Sadangkan baliau ko, ya, babi nan rambai tadi ko, di tangah malasau anjing, nama nan mahampia diseimbang, nama nan mahampia dilantaknyo, ha? Iyo, bana, ndeh, ndak dapek aka doh mancaliak tu. Kupak-kupak anjing dibueknyo, ndeh, mah. Balasau-balasau kanai saingnyo. Bantuak peti, iyo, wadelah badansu pulo dari ateh palo. Tambah anjing, au, ilawai nyo den. Iyo, bana bahisau angku ko ndak gara-gara doh. Iyo. Marah, ai, ai, marah, ai. Babi nomor 7, ai. Babi nomor 7, ya? Babi nomor 7. Ah, ya. Anjing marah. Nomor 7, ya? Ai, ai, dapek dah, dapek dah, nah. Nah, anjing sabaleh, nah, sabaleh anjing. Sabaleh, ai, ko janyo. Bapuluah banyaknyo anjing gadang-gadang nan bakuampeh. Oh. Sabaleh. Banyak, ya, ya. Paling di muko anjing gabak punyo urang pintu kabun Bukittinggi tu, ah. Sabaleh anjing. Balain kaji tu, ah. Dangalah dulu, ka bataruih ko indak, ko carito ni. Taruih, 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 taruih. Lah, dalam lamak-lamak manonton partampuran tadi, Iyo, Mak. Tibo-tibo tadanga di den malasuih-lasuih di ateh kapalo den. Iyo, ko lah, nyawak, beh. Iyo. Iyo, dicunguak kalah kapalo ka ateh. Ruponyo ula gadang, angku-angku. Ula gadang, Mak? Sapandi di salimau lai muncuangnyo dari kuduak den. Yo, yo, yo. Oh, pompong si Jemeyah nyo den dalam ati. Ha? Kojo, ka makalari. Ha? Lah baragak-ragak den ka turun. Tapi di bawah ikua den babi gadang mananti pulo. Allah. Ha. Paluah lah sagadang-sagadang jagung, angku-angku. Badan lah horat katakutan. Iyo, iyo, Mak. Pendeknyo lah mancuru, se kaia di sarawa. Lasuah je kawan, ya? Iyo. Lasuah je pulo, ya? Nah, ruponyo, alah, dek tasorong garik tadi, den haek ula gadang tadi jo kain karung. Alun tangan ka manggarik, lai lihia den lah digalung ninyo. Awak lah kacakuik-kacakuik. Iyo, Mak. Ha. Baa lai, balambun jatuah samo jo ula. Ondeh. Tibo di bawah, babi rambai lah manyurembang pulo. Nah. Digisa-gisakannyo ka rumpun palo, angku-angku. Sahinggo basusun ko rasonyo tulang rusuak den ko ka balakang, ha. Iyo, bakumpua tulang rusuak, Mak, tu, tulang rusuak, Mak. Ya, iyo, kini bakumpua juo ka baru. Ah, itulah buah rasian kapatang, angku-angku. Iyo, iyo. Ruponyo lah, jatuah balambin dari batang palo tadi, iyo bana tahumban jatuah ka bawah tampak tidua. Ah, aiko, nampak aiko kaning nan ko, ah. Itu sababnyo kaning ko tasulayak dibueknyo. Ah, jadi, iyo, Mak. Jadi, Mak, nampak nan tasulayak tadi ruponyo lah kanai suduk tampek tidua, yo, Mak. Indak kanai koi basi ko doh. Tapi dangalah, disambuiknyo di tunggak ubek rangik di bawah. Oh. Ah, awak jatuah tadi ko, eh? Untuang tabuak, eh? Kan ado kaleng, ado ubek rangik tu, ah. Iyo, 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 iyo. Bal tapanca ko kini ko, ko darah siko ko. Untuang ndak kanai mato. Sadionyo ko kanai kan baromai-romai. Kalau lah buto iriak, kana lai beko. Nasib baiak juo tu, dek Marajo Kalabanton. Nasib baiak, ko janyo lah macam nangko, parasaian awak, nasib baiak juo janyo. Kopi minum lah, ko lah dingin lah. Ya, jadi. Alah, den ka pai dulu. Lah, nyo nantun satunyo carito den. Kama, Mak, kama, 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 sakali, Mak, ko, ah. Ah, nak den suntik juo lah ka mantari saketek. Ah, ko, badan ko takuik tatanuih ko. Eh, Mak, iko nan balakek di kaniang ko, ubek nan balakek ngah. Iko talua karuik lawah se baru ko nan batambak kan siko. Nah, Iyo, iyo, iyo. Iko ubek caro lamo ke? Iyo, iyo. Sajak tadi mana mandanyuik-danyuik bana rasonyo, ado ka pai lai. Ah, Marajo, Marajo. Ayo, hati-hati dari jalan, elok-elok. Tapi ko tasungkua pulo, nah. Indak, indak. Indak, indak baa doh. Nak, paralu nak ka diantar rumah sakik? Indak, takaonyo dek den surang. Ko nan lain-lain kanai. Ado ka pai lai yo. Ah, itu kan lah jaleh dia, tu, mimpi Mak Rajo Angek tadi, nah. Iyo, iyo. Ula 32. 32, iyo, iyo. Catat lah, catat lah. Babi, babi 07. Babi 07. Ah, anjiang? Anjiang, anjiang 11. 11, Mantari. Ah, baa mamacahkannyo? Cubolah dah. Cubolah, Mantari. Iyo, cuman ka dipacahkan lah tu, ah. Ah, 32 pasang, ah, 07 ambiak. Ah, 11. 11. Tapi, ha, lain, lain, lain. Jan lupo maambiak nomor gaib, eh. Ah, iyo, iyo, iyo. Misitik, eh. Iyo, iyo, batua, batua. Sudah tu ampek angko, eh. 3207. Aratinyo, ula di ateh, babi di bawah. Babi di bawah. Ah, indak itu doh. Banyak. 07 11, babi di muko, anjiang di balakang. Eh, anjiang ndak satu bagai doh. Ah, bana. Sabab nan manjadi busuah Mak Rajo Angek ko adolah ula jo babi. Kalau, iyo, iyo, ko. Kalau nyo, kalau ndak baitu, ah, pasang se nangko paburu. Paburu? Urang paburu kanai buru. Manga ka buru? Jadi, nomornyo dibaliak. Ah, rancak juo tu. Iyo, iyo. Pendeknyo kito raja sasado alah, eh. Mimpi ko di mano-mano sabana padek ko mah. Ambo mamasang 1000, 1000. Iko lah jaleh takongkang gadang tu samangko. Ah, kalau ado ndak jo? Den pasang 5.000. Bialah dilego si lupak. Nan sakali ko tadi, Jo. Yang lo nak taniayo, yo. Kito habis-habisan sakali ko. Kok tabuak mimpi den ko, ha? Tabuak ko apo, kan? Iyo, kalau sakironyo lai kanai ko, ha. Iyo, iyo, iyo. Den balikan Mak Rajo Angek tu mek ketek ciek. Tu apo tu? Ah, ibo awak mancaliak, eh. Sabab baliau kan manggaleh ubek. Oh, iyo, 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 iyo. Manggagau-gagau. Ndak pandai, ndak pakai mek bagai, kan ibo dah. Ah, baa kalau ndak kalua nomor tu? Oi, disumpahan gaek di katumbuahan madu tu. Ah, pendeknyo, kalau tabuak nan 5.000 sakali ko, ah. Ah, tabuak ko apo? Ah, iyo, kalau salasai sudah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ambo manarimo limo kali 60.000. 60. Ah, 300.000 sado nah. Ah, kan lah pulang pokok salamo, kan? Ah, ambo kalau tabuak, eh, kalau tabuak di ambo, ampek angko, jadi lapau ko, restoran ambo buek. Ambo bali Honda itiak ciek. Itu Honda itiak. Honda itiak tu, Honda bebek. Caro kini ko, ah. Iyo, iyo. Ah, sudah tu ambo bangun rumah. Wow, wow, wow. Batingkek duo. Pokok mewah. Induak bareh, induak bareh. Induak bareh. Batambah lah. Kalau induak bareh ambo. Eh, ini batambah lah, no. Batambah ka batambah, itu nak urusan awak tu doh. Kalau lah jodoh, entahlah ya. Ah, tapi itu jo. Kalau lah mamasang 1000, ah, ka bara bana lah pitihnyo tu jo. Ampek angko ambo pasang 10.000. Bara pitih tu? Duo angko 1000-1000 je. Ah, ndak baitu doh. Daripado maota-ota se ndak ka sampai nak, ah. Ah, capek kini ko kito ambiak nomor tu kini-kini ka. Ah, kelah, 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 iyo. Ah, nan malam ko kan nyo baputa ko ka. Ah, itu kito ambiak kini ka. Ah, lah, kelah. Oh, ya, ya, lah, abih pitih den, lah malang awak lai. Bali dagiang. Eh, ya, lah, lah. Cari pitih den 60.000, kama ka den cari lah dah. Oh, iyo. Eh, mandeh lah. Bali lado, lah malu. Alah, alah. Ko sadonyo dek Uda Jo. Tahan. Kama ka mangadu, ya? Oh, baa ko den basalahan. Baa ka indak? Alah. Kato Ajo, 3207. Balain-lain sen di Ajo mah. Maleset. Oh, sinan nan pandia nan hongok ka dalam masalahan. Ijan mangecek juo lai. Baa ko indak mantari? Eh, nah, dalam masalahan. Eh, eh. Manga namonyo ko, ah? Ado manga-manga doh. Yo samo awak jo anak-anak awak labiah gaek-gaek surang-surang. Samo-samo ah ko. Eh, kalah jo manang kan biaso dah. Biaso. Ah, kalau takuik kalah jo main. Eh, kok manyalahkan urang, mano salahkan Mak Rajo Angek. Eh. Kan dari inyo sae kode tu. Baa mangko pulo Mak Rajo Angek kan ka disalahkan. Baa mangko kasian. Ah. Ai, baliau ndak sato-sato urusan ko doh, lah jaleh nah. Kalau indak, pun salah. Oh, iyo batua juo mimpi tu, mah. Ah, cubo dangakan dah. Takana dah, Den. Buntuiknyo kan kalua 50. Ha? Aratinyo dah bagabuang ula, babi, jo anjiang dah. Jadi 32 tambah 7 tambah 11. Ah, 32 jo 7 kan 39. Yo, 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 yo. Ah, tambah 11, 50. Iko kode. Tapek nah, tapek bana nah. Iko kode ko batua. Eh, tapi ambek cah. Angkonyo kan 1350. Iyo. Ah, dari ma lah datangnyo angko 13 dah? Ah, kok 13 ko nan ko sial. Itu nan malang. Eh, iyolah. Apo juo lai dipikiakan tu? Iyo, iyo, iyo. Pikirin. Iyo, iyo, iyo. Iyo, sakik gigi jo den, deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Baa iko caronyo? Hah? Antah bi bamanuang se. Ajo. Iyolah. Ado, manga iko namonyo. Marah? Oh, Mantari. La ilaha illallah. Ya, apo lai ko nan tajadi? Heh, bi mambutun sasodonyo, bak cando urang kamatian bini. Mangecek se nan pandai, yo. Hei, baa iko? Iko jaleh ko. Iko lah ulah lotre buntut pulo ko nampaknyo. Heh, rasaikan. Nah, kok lai kajaran bajudi juo karajo. Nah, lai bi bamanuang sakini. Puseh lah. Kok untuang bi gilo, baru dipasuangi surang-surang. Alah, alah. Eh, buntut ka buntut jo panganyo, porkas ka porkas juo, kini baa janyo. Lai tadangui. Ajo. Jan banyak kecek nah dulu, Mak Jo. Baralah ka teanyo ku angku. Tea-tea baa ka? Bagi-agian pitih ka urang dak tea, tu sasarik angku mancari. Eh, Mak, kan pitih kami dah, ndak urusan amak dah. Oh, inyo lah sato-sato. Bi bapikia lah ko baa angku-angku saketek. Pikia, eh? Pikia. Manangkolah pandangaran kini judi ka judi juo padok. Sadangkan lai tunggang-tunggik juo mancari, lai indak dapek pitih. Hobi, hobi. Alah, hobi, antah-antah. Lai ka mungkin jo tako-taki sagalo macam ka mancari pitih, pokok 1.000 labonyo 60.000, ndak ongok tu namonyo. Kadang-kadang kan namuah. Ka boten-boten se karajo, namuah ai ko janyo. Rancak bao kalapau si rajo di tembok tu, ah. Makan jo paruik taba batambuah, nasi angek baulam jaring pulo, bapisang mancuci muluik pulo ciek, jo samsu pulo sabatang, ah, babaliak juo pitih 1.000 juo baru. Ah, iko kan bapusa-pusa ka paruik namo tu mah, Mak. Ah, entah. Pai, pai, cah, eh. Nyangku-angku lah. Ha, ka ma lah tu, Mantari? Pasar, entah. Nanti dulu. Ambo yo ka pasar juo, beko samo awak. Ka ma? Duduak lah. Duduak lah tu. Jak tadi duduak panjang je nyo. Ado kecek je lah. Tapi ko indak buah rasian doh ko lai. Alah, kecek ambo ko cubo dangakan dulu. Sabananyo ambo bamukasuik nak basadakah ka angku-angku saketek. Sadakah? Yo, sadakah. Apo nan disadakahkan? Nah, ambo ndak mangatokan ajo mintak sadakah doh, kok takajuik bana tu tadi mandanga sadakah-manyadakah tadi tu, ah. Tapi ambo ka baragiah. Nan ka ambo bari ko pun bukan pitih doh, bukan barang doh ajo. Iyo. Nah, cubo takok, apo? Ya, Marah? Tantu dek Mantari, ndak? Ndak, apo tu? Ndak takok dah, ya? Ya. Ha, lagu. Hah? Ha, kan iyo, ya? Lagu, lagu, Mak. Iyo. Lagu ado ka Mak Rajo Angek? Ha, cubo dangakan. Kalau lagu syukur itu, Mak. Ha, dangalah. Iko kisah dulu, eh. Lagu. Wakatu tahun 51 sisuak, ambo kawin sabanta jo urang Sunda. Namonyo si Nyaik paja ko. Iyo, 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 iyo. Padek marah. Pendeknyo, kajarannyo se sabalik. Lah dibangkai se basuonyo. Kalau jaleh tu mukasuiknyo. Ko carito amak nan lamo, ya? Iyolah. Oh, nostalgia ko, ya? Nostalgia. Tapi nan tak lupo-lupo di ambo sampai kini, lah 36 tahun pulo bacarai, ya. Iyolah lagunyo. Baa lagu, eh? Oh, lagunyo tu. Ko lagu si Nyaik ko. Lagu si, apa, Mak? Apa, Mak? Kan ambo kawakan saketek. Cucu lah saketek. Nah, tapi bahasonyo ndak apa bana lai, lah lamo. Ya, bahaso awak je lah. Ambo bawakan sajo bahaso awak lah. Cuba lah, cuba. Nah, cuba dangakan. Ulah dek asok manggajuju marah. Ah, silang. Api bakarai dan sirami. Sunda, ya? Oh, iya. Sunda, ya? Ulah dek mimpi rang baburu ajo. Iyo, iyo, iyo. Pitih den tandeh, pitih den tandeh main judi. Ha, tu. Na, na, na. Marajo, marajo. Tu tasingguang tukak ambo tu. Apa pulo tukak jo tasingguang? Tukak ambo tasingguang. Pantang yo kalah-kalah, ambo bakecek an taka tu. Ha, itu hiburan. Ah, itu yo, rancak tu, Mak. Takana di den. Ha, yo pulo ko. Aden kan dulu den di Jawa lah, di bagini. Oh, lai pulo ko babini di Jawa tadi yo. Ha, jadi? Takana di den yo, Mak, tu lagu Jawa, lagu Jawa tu kecik yo, Mak. Ha, apa pulo? Ih, kalau bacurito panjang san. Suwe ora jamu, jamu ne dodong telo, suwe ora ketemu, ketemu pisan, awak lagu pego. Oh, den ndak tahu, Kalau bunyi Batak lah ujungnyo. Ndak lah bunyi anu lah ujungnyo. Itu kan, nah, itu kan lagu Jawanyo. Bunyi wayang tadi. Bunyi wayang. Aden ndak galak ke mandangan dah. Ndak galak nanti lah, den tarangkan galak. Ah, bunyi wayang tadi tarangkan. Bunyi wayang kalau jadi Jangan lah dimarahi. Yo, bialah ndak galak, Den. Den pitih den lah, abih lah. Ndak, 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 lah. Aden nak, kita den banci den, ai. Nah, cubolah, cubo sampaikan lah dulu. Ha, kalau di Jawa kan taruhlah, taruhlah. Ado nan manu tu yang bunyi wayang. Wayang. Ha, yo, wayang. Ha, sapiko, Mak, lah. Ha. Karambia ketek dari baso daunan kambang-kambang kucuik. Iyo, iyo, iyo. Iko dalang mantari namonyo, ka, yo? Aden malah, aden kecek dalang. Iyo, jadi dalang. Dalang di sinan, di siko alun dalang lah, yo. Ah, taruihlah. Ah, cubo, cubokan carito anu kok yo bisa. Cindua Mato, alah, Cindua Mato manjapuik Putu Bunsu ka Sungai Ngiang, disuruah dang tuangku. Ah, dapek ndak mambayangkan tu? Oh, bisa tu, Mak. Iyo, baso awak ko, ah. Baso awak, iyo, Mak, yo. Makanya cubo saketek. Iko nan pitih den ndak jauah baliak aku tu, ah. Ndak, iko. Kana juo lah, barisuak kan kito mancari juo. Ah, kama danga dulu. Ah, iyo, dangalah dulu. Dangalah dulu. Danga dulu, ko carito gamak, Mak. Ko wayang, ko mandanga, mandanga, ko mandanga. Diak kanduang Puti Bunsu Sibiran Tulang. Den disuruah oleh dang tuangku untuak manjapuik adiak diboyong ka Pagaruyuang, diak kanduang, diak kanduang. Galak lah. Ma galak, den ndak ka galak-galak ke doh. Sato lah sanginiak ke? Ndak, den ndak nyo galak dah. Mamak Cindua jano den, Cindua Mato, Cindua Mato. Kok baitu tomelah kito barangkek, Mamak, Mamak Cindua, Mamak Cindua. Cindua, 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 yo. Pitih den lah abih. Kurang aja bana, Puti Bunsu kini. Lakeh lah, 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 lah. Maramang bulu den. Cindua, Cindua, ditebak ke sabuik. Pitih den ndak babaliak dah. Alah. Iyo, den alun sampai lah. Ah, nan kini macam alun sampai den ni, Mamak, dah lah, lepas sudah suara. Tangah lah marah. Ko kecek ko lah. Ha. Ko nan bana-bana ko kali. Lah. Iko mangecek dari ati ka ati ko. Mangecek caro bakawan atau caro baradiak bakakak. Alah. Tapi jo maaf ko, ah, jan bi tasingguang beko. Kok dapek pintak jo pinto dari ambo, alah tu main buntut ka buntut juo. Main porkas bampok sagalo macam tu antikanlah, kan baiaklah. Alun ado tadanga urang nan kayo jo judi tu doh lai. Iyo, jo pitih angku-angku, tapi kok banasihat, tasarah ka angku-angku ditarimo atau indak, nan utang dah ambo manyampaikan. Ha, mangarudeh iduik, picayolah. Iyo, iyo. Muko kusuik, awak pamangih, pitih abih, panyakik tibo. Kasudahannyo mularat. Ha, bete tu lai jaleh angku-angku. Bete ndak kapendekan dari buntut doh, tapi caro potong dari batea, bertea. Jadi bete, aratinyo urang pamasang ikua nomor tu urang nan batea-tea, pahangan-angan. Abih tu juo porkas. Porkas maknanyo peras otak, rogoh kantong, akhirnya sengsara. Kadang-kadang kan kanai ke, Mak? Kanai, kan? Kadang-kadang dalam 10, ah, 100 kanai, sakali kalah. Nah, itu tasarah dek angku-angku lah tu. Ditarimo jadi dak diam. Ah, tapi kan itu kan satu usaho juo dah, Mak, nak. Iyo, usaho tu. Usaho apo? Usaho setan. Setan marah. Nan alah, se lah nan ka dicari. Usaho jo pitih haram anak digadangkan, supayo nyo maleh guno ka awak isuak. Manuruik pandapek ambo, Mak Rajo Angek. Iyo. Lotere ko, ko jo porkas ko, ko indak haram ko, ko dah manuruik agamo. Baa, indak haram. Dari ma pulo tu Ajo dapek kaji tu? Dangakan pandapek Ajo Laweh. Ambo ndak ka mandangakan pandapek Ajo Laweh doh, tapi pandapek agamo. Iyo, ugamo ko nan ka ambo caritokan, nan ka waang kecekan. Agamo jan dipasando-sandokan, Ajo. Jadi, baa? Ah. Nan mak lah sambayang, nan bakurang-kurang amalan, nan indak ado, jan ditambah pulo jo doso baru, Ajo. Dangalah dulu kecek waden, Mak Rajo. Baganti-gantian kito bacarito. Ah, jadi malah. Cubo simakkan jaleh-jaleh. Lotre tu, ha, sabananyo kan undian. Iyo, iyo. Sadangkan undian tu buliah dalam ugamo, barati, oh, Mantari. Buliah. Iyo, iyo tu. Ma daliahnyo? Pakaro daliah mandaliah kan beko-beko. Ambo taruihkan dulu curito ambo ko. Ah, tu, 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 tu. Ah, itu. Ya, batua. Ah, tu ciek tu ah, baru ah. Nan tadi tu ah. Nan kaduo, eh. Keuntungan dari BT Porkas nan sagalo macam eko ah, halal. Ah, tu. Halal. Lai jadi ado barajo tah. Taruihlah dulu. Ah, itu singkatannyo dari, ha. Ah, itu. Batua. Itu nan itu tu. Batua. Sadangkan hadiah ko halal. Ha, manuruik kaji, eh. Ah, batua. Ah, ambo tarimo dari guru. Ah, barati magah. Barati. Itu baungkok-ungkok, itu tu analah namonyo ajo. Ndak ado ungkok-ungkok doh. Murtad namonyo tu. Kalau kasadoe urang koko murtad, lamak pulo lah dek waden. Marajo, ya. Nan susahnyo waden koko masuak narako surang. Urang banyak masuak sarugo. Iyolah, ndak lanteh angan den tu, pugaik surang. Oh, alah Tuan paliarokan. Iyo. Eh, Jo, Jo. Kok manjunjuang basinggulung, mancancang balandasan, alasan ajo, ma hadisnyo. Kok soal hadis, manghadiskan. Iyo lah, ndak jaleh lo di den doh. Ah, iko alasannyo. Mak, iko alasannyo, yo. Apa? Ambo bukak tariah Nabi Yunus, yo, Mak, yo. Nah, danga yo, Mak. Ah, kok padek carito, Kak? Tatkalo kapa nan ditumpangi Nabi Yunus, tu, tu, yo, tasasek dalam lauik. Ah, tu. Mako diparesolah ka bawah dek nangkodono. Manyalamnyo. Rupono, kapa ko disakangkan dek ikan gadang, Mak. Jadi, sainggo ndak dapek mangarik lai. Kapa ko ndak dapek mangarik lai. Iyo, iyo, taruihlah. Ha. Jadi, manuruik pangalaman nangkodo tadi, ikan gadang ko alun ka bajalan sabalun dilompekkan surang manusia untuak makanannyo. Kini sia nan ka dikorbankan? Aduh. Tantu ndak ado nan namuah. Ah, mako diadokanlah undian. Ah, itu, itu nyo. Itu nyo. Sia di antaro panumpang tacabuik jo nomor, ah, inyo lah nan ka dihadiahkan ka lauak gadang tadi. Nah. Lah ado yo dulu, yo. Ado. Dah lah, Bara. Yo. Rupono ko, ah, takadeh Tuhan, nomor tadi tacabuik dek Nabi Nuh. Allah. Ah, baliau tu lah nan dilompek ka dalam lauik. Ondeh. Lalu dimakan dek ikan cako. Ah, iko tariah nan tarimo di surau ko, Mak, ah. Nah, itu marajangnyo. Iyo, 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 iyo. Batua. Tu iyo tu. Boleh. Ya. Karano itu kisah nan basuo dalam Quran tu batua tu, saudara. Iyo, batua. Tapi batanyo ambo saketek ka Mantari kini ko. Alah, urang-urang dalam kapa tadi mancabuik lotre karano maarokkan masuak paruik ikan atau karano tapaso? Tantu karano tapaso. Lain lo tanyo, Mak. Tapaso, yo? Yo. Akhirnyo Mantari main lotre dipaso urang atau indak? Indak. Apo nan angku arokkan mamasang nomor buntut tu? Jaleh nan den arokkan pitih tu, Mak. Samo tu. Ah, jadi samo tu kaji Nabi Yunus tadi jo lotre buntut atau indak, jadi nan maarokkan pitih nan samo. Ah. Samo indak? Saro, ndak dapek di situ. Jawablah, samo indak itu kaji nan badaliakan tadi tu jo kaadaan lotre-lotre kini ko ah? Jan dipasando-sandokan agamo, jan kumari sampang-pempang sajo. Batua je lah, eh. Eh? Itulah, ndak samo apo indak itu tu, ah. Iyo, iyo, baa ni pandapek je lah, eh, tu, ah. Iyo, tanyo, tanyo badoan ka den, baa lo tu. Tanyo kiro-kiro Mantari apo tu? Akhirnyo ambo tanyokan ka Jo Laweh. Kalau batulak-tulak kini. Baa Jo Laweh? Cubo jawab. Yo, barangkali waden ko salah juo. Indak barangkali tu ajo. Salah gadang angku-angku sodonyo kalau mangatokan judi tu buliah dalam agamo. Musti tobat kini-kini ko. Yo, taroklah kami ko, oh, Angku Rajo Angek. Ha. Kini ko, ah. Tapi, baa kalau ado guru-guru tu bapitua macam tadi tu, ah, badoso ko kami mandanga atau kami malakukan, baa caro? Baliau dulu sakali bahumbankan masuak narako. Jadi, ndak singan urang banyak bahondoh poroh awak lah mancucu. Aha, lai dak awak, lai dak awak, iyo, lai tatahan ati dia jo. Iyo, ati angek, tarang puntuang okok, iyo tacilalang awak deh. Nah, itu mangkonyo, jan disamo-samokan jo, kok ka badoso, angku badoso silah nan agamo, ah, nan waden sandiri ko, ah, ndak pulo urang taat doh, tapi nan agamo jan dibawo-bawo. Iyo. Jan dikatokan buliah di agamo, jan dikatokan hadiah sagalo macam bisa, ah, tu ampun ambo. Manyangkak bulu koduak waden, manyangkak bulu jari dina. Alah, jaleh. Ah, itu tadi tu kan kaji tantang lotere, kan, nak? Iyo, iyo, iyo. Lah paham bana den. Iyo. Kini ado pulo kaji nan ganjia tantang bakoa ko, Mak. Iyo, tantu iyo, kaji juo kan banyak. Iyo. Pitua ko ambo tarimo, Mak, dari urang-urang ahli adaik ko, Mak. Iyo. Alai namo Mak mandanga, Mak. Iyo, tadi lah, Mak. Tadi. Ah, parmainan bakoa ko, ah. Iyo. Sajak dulunyo adolah parmainan urang-urang baradaik tu mah. Ha, iko kaji ka. Tari. Sampai kini, urang nan duduak di lapiak koa tu, ah, ndak ado nan batigo, ndak ado nan balimo dah. Itu iyo. Tapi barampek. Iyo. Ganok, ah. Iyo, ganok. Kaki meja ganok je tu ampek. Dangalah dulu, iyo, iyo, iyo. Ah, bagi urang Minang, angko nan ampek ko kan angko nan batuah ko. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo, batuah. Contoh kato nan ampek. Iyo. Adaik nan ampek. Iyo. Jalan nan ampek. Iyo. Iyo, iyo. Ah, tibo di urang disabuik maampek. Nak tahu jo ampek, kato. Iyo, nak. Taruihlah, taruihlah, taruihlah. Jadi, parmainan koa tadi ko adolah parmainan urang nan ampek jinih. Kalau parmainan urang nan ampek jinih, aratinyo sato tu niniak mamak bakoa. Ai, mungkin. Alim ulama bagai. Ya, mungkin juo. Cadiak pandai pamuda. Ah, ndak jaleh, ndak, ndak, ndak. Ha. Tapi parmainan pamimpin-pamimpin rakyat itu mah, nan bakoa. Taroklah. Ha, taruihlah. Itulah yang dimukasuik jo lambang nan tatagak di tangah, yaitu lampu. Ha, sabagai suluah bendang dalam nagari. La ilaha illallah. Pidoman urang banyak. Iyo, iyo. Kamu taruih ndak? Taruihlah, iyolah, taruihlah. Tantu kami mandanga jo mantari. Iyo, dek malanguih-languih den, maleh den, ah. Ndak badanga kecek den. Ah, cubo taruih. Ah, cubo caliak dek Mak Rajo Angek. Taratik urang main dia. Kok duduak asa, baselo padek. Ah, ndak buliah mancangkong dah, atau maunjua. Ah. Kok maambiak karateh, ajo tangan suok dah. Iyo. Kan bataratik samo dah. Kok mancangkuang, jatuah bomnyo. Dangalah den ngecek. Den maleh nah den disolang-solang urang ni. Ndak den pulang lah, leh. Ndak, tarik, ha? Tariklah. Tarik. Tariklah, Bara. Ah, kok mambuangnyo tu karateh tu, jo tangan suok pulo. Ah, kalau nyo lah coki, ah, ndak basorak bagai tu. Tantu iyo. Ah, tapi bajantiak tu. Ah, bajantiak tu lapiak saketek tu, ah. Iyo, iyo. Tu. Itu mingkua tu. Ah, atau sambang piapi tu, ah. Astagfirullah. Abih tu juo bagi nan mancabuik karateh. Ha? Iyo, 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 iyo. Ndak baimbauan pulo doh. Eh, ado mancabuik. Bapusek atau jarum aluih. Ha? Atau babak sagalo macam. Iyo. Tapi basimbahan sa sangenek. Basingkokan tu, Mak, ya? Basingkokan lah. Iyo, iyo. Suduik karateh tu saketek lah. Ado porono, ya. Iyo, iyo. Itu ko. Ah, walaupun sakileh, ah, urang lah paham tu, Mak Rajo Angek. Takilek ikan dalam lauik kecek urang, ah. Iyo, iyo. Alah jaleh jantan jantan jo batino, eh. Tapi itu undang-undang adaik dah. Iyo, iyo. Nan disabuik-sabuik sajak dulu, ah. Mak Rajo Angek tahu. Ha. Alah, lah. Ah, tibo diputuih ko, ah, tu ah, bako. Ah, karateh nan sabaleh alai tadi tu, ah, barapakkan elok-elok di muko nah. Oh, iyo, iyo. Ah, itu aratinyo luruih makanan tiliak namo tu, ah. Bana manahan bandiang. Basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Iyo, iyo. Sah manuruik alua jo patuik dah. Baa tadi tu? Manuruik, ya? Ulang-ulang tu ni maleh nah. Manuruik, ya? Alua jo patuik, nah, taruih, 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 taruih. Itu kampuang tu itu bunyi dah. Nah, taruih. Ha. Mako urang nan main tu musti manusia-manusia nan cadiak pandai. Ha. Tahu jo karateh turun naiak. Ha. Ni baru mau main ni. Iyo. Arih jo makan buangan kawan. Iyo. Ha. Capek manilai situasi dan tapek batindak di ma nan paralu. Allah, Allah. Ha, itu bahaso tinggi namo amak. Iyo. Ha, iko. Iyo. Ha, dek karano itu, koa ko harus dimasyarakatkan. Iyo. Ha, mamasyarakaikkan koa dan mangoakan masyarakaik. Ha, baitu ko manuruik pandapek den. Ha, kan ko lai ditaimo. Iyo. Taruihlah, taruihlah. Pandapek den. Ha, jadi bakoa ko adalah paninggalan nenek muyang sabagai budaya bangsa, ha, yang mesti digalakkan serta dilestarikan. Ha. Oh, iyo. Jadi tahu kapanjangan lestari? Lesuik tak tahu diri. Jadi koa masyarakaik ko yo, Bara? Iyo. Iko nyo. Iyo, iyo. Ha, iko dalam rangka ko, tamasuak dalam rangka pambinaan moral spiritus. Apo? Spiritual. Itu untuak apo strongkeang? Moral spiritual. Sia, itu batuah namo itu, ah. Generasi-generasi untuk penerus. Ah, itu. Jadilah. Ah, itu kan bunyi anjuran dari, ha, aden pribadi tu, ah. Urang ndak tantu dek den, dek den, jaleh aden dah. Aba manuruik pandapek Mak Rajo Angek dah, lah cocok dek den dah. Ha, itu nyo dah. Hebat. Hebat. Ha? Ajo hebat den, dah. Lah tigo zaman pulo ambo iduik marah, iko baru mandanga pitua macam tadi. Dari ma dapeknyo di angku kaji itu tu? Eh, itu kok di ma, di ma dapek den, mangalah batanyo nah. Jan bagara-gara di den ni. Jadilah penelitian terakhir di si Marah tu, Mak. Ha. Iyo. Angku aku sato mambanakan tu. Ajo marah mantari maiyokan pulo tu. Iyo. Iyo tu. Jadilah, Mak. Ancau kabirau. Luluih tanah Minang ko kalau sodonyo bapandangan macam angku-angku tadi. Tapi urang mangecek sarupo itu jo, Mak. Ado pulo tu datuak nan mangecekkan macam nantun. Ado. Ado. Ah, di sikolah rusaknyo masarakat, di siko luluihnyo adat Minang, karano jalan lah dianjak urang lalu, cupak dituka urang manggaleh. Kalau maangguak panjang se niniak mamak di Minangkabau ko, nan dikatokan urang lah iyo, tiok nan taulok lah gading, digaratak urang saketek lah mangaludun, alamat anyuik sarantau anak kamanakan sodonyo. Bagulung lapiak Minang angku-angku, tingga kato nan di ujuangnyo se lai, bagalau di tangah padang. Ai, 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 jo. Amuah se dikuncang kenongkan urang. Jadi Mak Rajo ndak setuju? Ndak mangakui taratik urang main koa ko sopan santun manuruik adaik? Bukannyo main ampek janih? Iyo, iyo ampek jinih bana tu. Tapi jinihnyo jinih teh. Ba tehnyo? Ampek teh, ampek teh, lai jaleh? Iyo, iyo, iyo. Tengak, tea, tere, tenggen. Ajo tea, marah tere, mantari tengak. Rajo Angek kurang aja. Eh, ah, janyo wang. Cubo ulang sakali lai, lai. Tunggu, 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 jan mabo sakali. Ulang kecek ang tu nan tadi baliak. Indak. Kalau ndak den sungkahkan muncuang anak laweh tu. Eh, Mak. Astagfirullah, manyangkak bulu tangan den. Kok iyo mambunuah urang jo ka di siko kasudahannyo. Pakaro bunuah mambunuah beko, Mak. Bunuah den di ma ka Mak latakan? La ilaha illallah. Tunggu, tunggu, Mak. Batanang, batanang-tanang lu, Mak, eh. Den sugakan jo ka paja. Tunggu, Mak. Tanang, Mak. Jo, Jo. Ha, duduak lu, Jo. Duduak. Jan tagak lah, Jo. Den seret bukan? Kain saruang ajo kalau ampian tangga. Gigi tangan nah. Usah darah paneh, sadonyo, Mak Rajo, eh. Ha? Sabab, cubo dangakan pulo alasan urang dek Mak. Ah, jan nan di awak se nan lalu. Mukasuik ajo ko kan mangatokan kan kurang aja, sabab siapo nan indak pandai main? Barati inyo masih kurang ilmu tantang parmainan. Jadi, kurang ajaran tantang bamain koa itu alun cukuik ilmu namo. Ilmu e andaknyo lai dimarah, ha? Nan itam nan putiah, ah? Nan kulabu lah, Mak. Ah, buliah. Kok iyo nak nan kulabu kan bangkai yang tu. Mak, Mak Rajo Angek, Mak Rajo Angek. Aden lo ka dipaga-paga. Mak, Mak Jo, eh, Jo. Namuah ajo dah nyo. Sabar. Diamlah. Den camuak saking kuapu ko. Aniang lah, Jo. Iyo. Aniang, aniang lah. Oh, Mak. Rajo Angek. Ya, Jo, leh. Urang banyak saketeknyo manaruah pulo, Mak. Jadi? Tapi rancak Mak mandanga sabanta. Kalau diambiak kasa, kecek Ajo tadi ko, yo kasa, Mak. Iyo. Iyo, iyo, batua tu. Tapi kalau dialuihkan bisa juo. Mak Rajo Angek kurang aja mukasuik. Alah, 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 alah. Jadi taruihnyo kurang aja tu jo lai. Jo nah, minta pai lai. Kama, Mak, tu, kama? Kalau di siko juo den balengkongan baik beko siko. Lah manggaretang-garetang ujuang kaki den, manggaretang talo cacak angku-angku dicaliak. Oh, Mak Rajo, ari mudo lah, ya? Ini ka pai. Bia, bia, bia lah, bia nyo pai jo. Jan pagarah jo. Yo, jan pagarah nyo. Nyo urang lah tuo nah. Yo, pai, pai, awak dah karengkang-karengkang ni. Gaek karengkang. Bak janyo kalian lah. Gaek karengkang. Biranak lah sodonyo, bi mati lah. Gaek karengkang. Den adu jo kaki ni, kau betul buang. Alah, indak ka talok dek awak batigo dulu, Jo. Dak talok dah, padek gaek dulu dalan, ha. Bialah padek-padek, kan. Ha. Badannyo se basisiak tu. Yo. Nan baketek-ketek. Ah, banyak tu. Dinyo tu. Nan baketek-ketek apo kini ko? Ado lah dengar. Tumor. Eh, jan mangecek jo. Dewa tajungkang saisuak, satarminal pareman dikandak kano. Ya. Kan itu nan malekaik mauik di tapi danau. Wah, den, kalau potong Rajo Angek tu, api ka manyambuik muncuang takuik dah. Kecek je kadang nyo. Ah, tu, tu, ah. Tu, balau, ah, Mak Rajo Angek tu datang kamari tu baliak, ah. Hah? Hah? Apa? Ajo, apa? Antok sudah. Ajo ka mancubo, den kato ka nyo, ah. Sabar lah, urang gaek, urang gaek. Lamo tu baliak. Kupiah den tingga. Ah, iko masih anduk gilo, ah. Ah, cubo den tanyo nomor ka inyo. Nah, kadang-kadang diagiah nomor nan padek nah. Sabab urang gilo ko kawan jo setan. Oh, Andui! Andui! Eh, kajak lah. Ah, den ka batanyo urang lah. Eh, Duk, nomor bara BT ka kalua bisuak, Duk? Ah, BT. Yo, yo, yo. Eh, Duk. Eh, kamari lah. Ang nio rokok nah. Ah, ko rokok ah. Ah, ko ah. Ah, ka. Masih. Ah. Ah, ya. Itu rokok ha. Ah. Ah. Masuk, masuk. Ah. Eh, Nduk. Yo. Waden ko lah banyak kalah, Majang. Lah kalah, Nduk. Cubo ang agiah den nan nomor nan tapek ciek, ah. Ah, sakali ko sajo jadilah, Jang. Iyo. Sabab kalau manang den, ah, den ndak ka main-main lai dah. Ha? Ah, cubolah ang kato, Nduk. Iyo, iyo. Ha. Jangan lalu, ah, nomor bara. Iyo. Abih ko den balikan ang sabungkuih ka, rokok ka. Ah, nomor bara, Nduk? Nomor bara. Iyo, nomor bara. Nomor bara. Iyo, bara, kato nomor bara je dah. Nomor bara. Ah, awak batanyo, ah, inyo batanyo lo ka awak. Iyo. Nomor bara, Nduk? Bara, bara. Ah, bara, Nduk? Hah? Bara. Eh, setan ang, ah. Setan dek urang. Ado lapuak ang jo ka? Ado lapuak ang. Jadi, urang gilo ang. Urang gilo. Gilo, urang gilo. Urang gilo. Waden dikatoannyo gilo, yo. Gilo nomor 87, ah. 87. Ah, yo bana deh nomor 87 tu. Yo bana nomor 87 tu. Yo. Adek. Ah, adek, eh. Oh, anto ndak manggaleh jo? Tu ndak manggaleh. Pokok den lah tandeh. Jadi, baa caronyo? Kama pai pokok ajo? Batanyo pulo we, kama pai pokok ajo. Acok tanyo diri awak tu. Iyo, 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 iyo. Diguluang BT jo. Alah, iyo, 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 nasib, nasib. Oh, bagalak deh, Mak, eh? Bagalak lo, Mak, eh? Cimooh, Mak, eh? Jan berang jo. Berang, berang, berang. Awak ko kan sanasib, mako. Sanasib saparasaian. Eh, kalera, porkas kalera, habih den deh. Jawi den jo, jawi den lah tajua jo. Bialah jawi, gai. Ah, iko lah sudah basiarak pulo jo urang rumah. Sia nyo duo? Manyalang cincinnyo se nyo jo, ah. Agak sabanta dak diagiah ka nyo tu. Manyalang cincin? Sia pulo urang nan ka namuah manyalang cincin untuak mamasang tu, eh? Tapi kan, anu kan bini den tu. Aden tu nan mambali sadono. Eh, batua, batua. Tapi kalau salang-pasalangkan ka tukang judi macam awak-awak ko, ah, sia lo urang nan ka namuah. Rancak urang basidakah ka urang buto, ka fakir miskin, ka rumah sajik. Hei, lah, hati-hati, ah, tili-tili carito. Ah, tu sia tu, ah. Lain lo honggak-honggak kamari, ah. Oh, si Marah tu, ah, Jo. Hah? Iyo, si Marah bantuak e mah. Tangah-tangah nah bantuak urang kajahan tu, bantuak nampak den, ah. Mangano itu? Oi. Tolonglah tu, ah, bangan. Ah, tu, ah. Ajo. Ah, iko batua, Jo. Hah? Nan kini ko, Jo, ah. Hah? Aden ka mintak tolong bana kini ka Ajo, ah. Oh, ayo. Ah. Mintak tolong ka waden? Ah. Apo lo nan ka den tolong? Ah, tu dikaja urang gilo ko bana bantuak e. Dangalah, Jo, ah. Dangalah. Tolonglah. Salangi den kini ko, ha, pitih 5.000 rupiah. Ha, agak capek kato Jo. Iko nan sabana padek nomor kalua mah, Jo. Pasti mah kalua. Ha. Batananglah saketek, Marah. Hah? 5.000 apo ko mukasuik Marah? Iko aden baru sajo diagiah dek si Anduk, si Anduk nan gilo tu, ah. Oh, si Anduk. Tu ajo. Si Anduk nan gilo tu, ah, nomor padek. Ah, tapi aden pitih ndak ado dah. Jadi, kok dapek deh, ah, tolonglah pasalangi den pitih deh ka 5.000 rupiah. Bah, bah. Ah? Pitih? Iyo, iko. Pitih Marah ka manyalang? Ah, sakali ko, pasti bingkeh sado alang, ah. Cayolah. Eh, batua den bagalak ni kan? Oi, oi, oi. Aden serius, wah, serius den, ah. Urusan salang manyalang pitih jo aden ado carito malah. Pudua. Jo, itu si Anduk dia, si Anduk nan gilo. Ndak ado pakai si Anduk, si Anduk, si Andukan. Yo, dangalah den, eh. Si Anduk nan gilo den mangato den sabanta ko, ha. Tu sabanta dakek jambatan den, den ngecek den, ha. Nomor ka kalua den 87 nyo. Ha, salangilah den sabanta, jo. Eh, Bara. Sadangkan ambo manyalang ka bini kanduang ndak dapek doh. Ha. Ai ko ka manyalang lo ko ajo mamintak sisiak kalimbek. Eh? Ayo, baitulah. Ya, ya, ya. Ko ndak namo ajo. Ndak lai nak. Ndak namo manyalang ndak. Awak kongsi lah awak batigo dah. Kok dapek ko kito bagi tigo lah awak. Kan ado. Oi, Bara, ajo laweh ko bukan si Anduik gilo ko. Iyo dah. Kok lai ka bapitih waden sabanyak nan tu nah, rancak lah den mamasang sorang kecek Panji nah awak ko lah, rancak lah den langsuang. Iyo, tapi ajo kan ndak tahu doh, bara nomor nan bakalulun deh, ha. Nan bakalulun ma ko? Antah. Sadangkan tadi Marah lah mangecekkan 87. Abah aku ndak tahu tu. Iyo lo, iyo, iyo. Jadi aratinyo Marah ko lah gilo pulo macam si Anduik. Oh, batua, Jo. Lah samo gilo. Ah, jan. Ndak gilo eh, Jo. Jan baa? Ajo nan lah gilo, eh. Manga lo aden dikecekan gilo. Cubo caliak kini ari rami di ari balai. Ajo ndak manggaleh deh. Anak gilo namo deh. Eh, kalau bantuak tu caro eh, si Mantari ko gilo lo ko ah. Abah ko pulo aden nan kakecekan gilo. Dicakak-i bini. Bisuak carai, ya. Jadi, kasimpulannyo ko lah, Bara. Kito ko lah gilo sadono. Marah gilo, Ajo dalang. Mantari pasiak. Memang batua juo nah, Jo. Kok dipikia-pikia bana nah, ulah dek BT jo Porkas ko, ha, kito iyo lah samo-samo tadadak kini. Sabab ibaraik curito Mantari tempo hari, eh. Lah tasakek kapa Nabi Nuh tu, ah. Ndak dapek manggarik lai. Kini baa nan ka rancak dek awak ka? Eh, kalau ka batanyo ka waden nan ka rancak, ah, tangguang surang-surang aja panyakik ko. Ah, itu kan jaleh dah, iyo bana. Tu ndak guno ditanyo, ndak guno dikecek lai dah. Wajar lai. Tapi, baa kah kito lai ko, ah? Kito bakawan kan? Ah, saro. Ah, bana rancak. Taruih, kapala mandi basah. Iko ndak basah-basah lai ko doh, Jo. Tapi lah kuyuak wak sadonyo, ah. Pendek eh taruih, maju taruih di ambo pantang mundur. Yo, ka taruih badan ka ilang. Ka suruik kan badan ka malu ko, Jo. Dek ambo ganjia. Kalau lah tajarang bae ko, ah, dikisai taruih jo ko nyo. Dak ka jadi nasi, jadi karak. Tapi kalau ka babaliak di tangah jalan, pantang nenek muyang waden lai jalai. Eh, ye. Sansaro awaknyo, Jo. Saro. Sabalun kito anyuik jauah, Jo. Ah, rancak kito pulang ka pangkalan baliak. Talaik. Ah, nan ka talaik, iko karajo awak salamo ko lah cilako sado alang, ah. Lah talaik kecek waden. Alun. Alun talaik lai, Jo. Kok dek den nan takana jo, ah, kato-kato Mak Rajo Angek Saring, ah. Ayo kito ko lah sasek sadonyo, ah. Itu. Alah, alah. Ko, ah, tumbuah pangana di den kini ko. Ah, tu. Ah, den ka mausul ciek jadi. Ah. Usul apo? Kok kito pai ka Marajo Angek bana. Pai tobaik? Yo, dangakanlah dulu, Jo. Ajo dangakanlah, dangakanlah apo cubo. Danga dulu. Nah, kini tu baitu. Ado sasuai jo pandapek Marah tadi tu, ah. Aduh. Kito baranti bajudi ko. Kito pai manggaleh ubek jo baliau. Sah. Sabab kalau di kampuang ko jo, Ajo, ah, kito mati aka. Ah, mati aka, ah. Ah, rancak kito bakuliliang-kuliliang nagari urang. Aduh. Manyanang-nyanangkan utak lah. Asa bana padek. Ah, itu sasuai den nyo memang itu, itu bana nan den mintak dari nyo. Jadi usul Mantari tu memang den tarimo nah. Ha. Baa rancak. Pai kito ka rumahnyo Matota. Ha, cak. Ha, beko rapek se nah ka dek awak tu. Yo. Atau buka pulo kiro-kiro kalau awak mangecek jo baliau. Nan ka indak-indak je pangana angku-angku. Eh, Ajo takuik, ya? Bukan pakaro takuik manakuik. Apo pulo nan ka den takuikan jo Rajo Angek tu? Den simi se mati tu, ilimu, eh. Iyo, ilimu no. Ha. Tapi bukan ilimu sihir ko jo, ah. Ha, tu? Cuma ilimu baliau ko tantang pangalaman sabagai urang tuo. Nasihat-nasihat baliau tu tempo ari batua sadono. Oh. Ah, kini ko baru taraso jo. Ah, kini baitu salah kini. Kini waden kini manyabuik ni, ah. Ah, nan malam ko, ha. Ah, kito pai ka rumah Amak Rajo Angek tu, ah. Ah, baa dia jo laweh dah. Pai kito batigo jo. Yo. Cayolah. Ndak ka badandam gai nyo jo Ajo tu. Cayo salah tu. Adolah paham bana sipaik nyo tu. Yo. Indak pandandam nyo tu doh. Indak pandandam tu dah. Heeh. Baa jo? Kalau kito sampai baiyo jo gaek tu, ah, alah jaleh je kito dibasuah ko jo etongan. Malu gadang kito sinan jadi. Eh, biasonyo tu. Kito pandang sajo balau tu sabagai mamak kanduang. Ah, untuang-untuang tabukak juo ko jalan dek awak tu bako tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, baa jo? Kan ndak baa tu doh. Den jamin tu doh. Eh, den tahu bana nah, kalau Ajo ko sabananyo basinggalik, basobok jo Mak Rajo Angek, ya. Ngaku salah, Ajo kan takuik kini, ya. Den tahu nah. Takuik indak. Alih. Apo pulo nan ka den takuik, anyo manusia. Cuman, anu, ah, sagan jo baliau tu, ah. Ah, kalau baitu dah, ah, bako kito pai. Ndak ado carito lai dah. Sasudah luhua ko, ah, kito bakumpua di lapua jo ko. Bah, lai cocok ni mantari ni dah. Lah, lai setuju? Setuju. Ha, siko kumpua. Jadi tu nak, bah. Ha. Eh? Iyo, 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 iyo. Jadilah, tapi jan diangek-angek lo saluang tu di sinan. Beko baadu-adu lo den jo Mak Rajo Angek tu. Eh, sabana takuik, ya. Capek lah, Jo. Batua dah manggudian-gudian ni, Jo. Capek lah, ka muko lah jalan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Oh, dulu, dulu lah, den di balakang sajo, ah. Kandak di mano ni? Jadi? Ah, baco lah. Ma, dari di rumah, ndak, eh? Eh, cubo lah. Baco lah salam dulu. Assalamualaikum. Sakali lai lah. Aduh. Sakali lai. Pai ndak? Cubo sabuik sakali lai dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Sia tu? Kami. Kami. Lai di rumah, Mak? Oh, ado tamu. Ado lah, ado lah, ado lah, ado lah. Jadi, Mak. Ah, naiak lah, Cok. Kamari lah, Cok. Capek lah, kena tunda tu. Dulu lah. Naiak, naiak, marah, Mantari. Yo, yo, yo. Baju laweh, oke, ko yo? Ah, lai langkok nampaknyo ko. Cukuik sajo, cukuik, ah. Duduak, duduak, duduak. Alah, rumah kalibuik sia. Alah, dah baa doh. Iyolah, sarok, ah, bakunsau sanampaknyo. Awak bagarak pulo di balakang, ketek tadi ko. Oh, iyo, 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 iyo. Ndak jadi tu, ah. Karajo apo, Mak, kini tu? Manyisik dinding dapua saketek, kapatang kan kabo-kabo gadang. Iyo, iyo. Nah, jadi rabah batang batiak di balakang, diimpoknyo dapua. Iyo, iyo. Nah, dindingnyo palupuah lah racai, tantu iyo disasaunyo. Batiak, yo? Batiak tu, ado, Mak? Batiak, batiak ko anu, nan mamakan ko, batiak, batang batiak. Batiak. Kaliki. Ah, iyo, iyo, kaliki. Oh, sampelo. Ah, iyo, sampelo. Bahaso kami di Baruah, batiak namonyo tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kalau ubi kayu diangku-angku. Oh, Palancih, nah. Palancih di kami palu Cino. Oh. Antah nan mano batu, antah dari Eropa, antah dari Tiongkok lah. Sabana, samo-samo batu, sabana. Ah, dek lain bahaso, eh. Iyo. Kakak ka mano, Mak? Ah, kan itulah. Nan wai nak urang sajak kapatang rawatibnyo bangkik. Apo? Rawatib, rawatib tulang kah? Oh, rematik, yo? Rematik. Rematik. Rawat, apo? Iyo, iyo tu, rematik. Ah, itulah, lah manggogoh kini tu dalam biliak. Allah. Ah, nan paja-paja, ado nan ka pasa, ado nan ka basikola. Ado juo paja nan sikola, Mak? Nan paling kaciak umuanyo 2 taun satangah. Alah, alah. 2 taun satangah, Mak? Baa? Indak. Hah? Antah bi tangangak mandanga, kan? Indak. Singga lah tuo, ye? Oh, indak. Mudo, Mak, tu, kan? Iko ajo baa pulo ko? Antah tu mambutun sajo. Baa, antah aning-aning sajo, damam. Indak, Mak. Oh. Kasemoh ni. Ah, indak tu ah. Ah, ikolah panyakik ambo kini ko. Lah ngengak Pangana tu kadang-kadang bacando urang inguah. Lai ka mungkin balawan jo ota se dari tadi tamu, ndak ciek jo nan rareh? Heh, alo tu, Mak. Ndak usah lah tu, Mak. Kami kan ko ndak tamu dari jauah doh. Ah, ndak macam nan tu doh. Ambo jarangkan aia sabanta ka balakang, maota ota se lah cacah deh. Kok aia nan ado beko, kok panggang pisang bagai, eh. Sago lah, Mak. Duduak sen lah. Ka mungkin pulo mamak ka dapua. Ah, ndak itu doh. Ambo caliak se lah pintak pasalidih ka balakang. Ah, nan ka dikunyah-kunyah sambia maota. Ndak usah lah, Mak. Jan bapisang-pisang bagai dah, Mak, eh. Duduak san lah, Mak. Alah, ka baa pulo ti rasonyo, ha. Ndak ciek nan dapek. Marah. Oi. Sampaikan lah tadi dek Marah. Ah, baa nan ka rancak, eh? Kok mantari se nyampai baanyo? Lagu lai. Ha. Masa kadeh sen tadi? Tari sajo lah. Ah, dak itu dah. Rancak jo lah weh. Jo, Jo, oh Jo. Yo, yo. Mulai Ajo salah mulai lah. Nan lain je lah. Dak dapek den ambo gaek ko. Ya, kaba tu batulak-tulak mangecek. Baa nan tajadi? Ado nan mati bagai, ado katibuan kawek dari urang bagai, indak? Indak, Mak. Indak tacameh pulo den mancaliak angku-angku batundo-tundo tu, mangecek. Iko dek karano kaba, yo, ka bana kaba elok, Mak. Oh, lai kaba elok. Lai. Ah, itulah badalah tu pangana den. Den tadi tu kok kaba baa, ha? Bak cando urang tapo bana mangecek jaro jangek. Indak. Kisah kini ko. Ah, apa tu, Mentari? Jo. Iyo. Jo ka disabuik lah kah? Etongan. Ndak taruih salah yang ka dikecek kan tu, Bang. Ha, baa? Ah, nyo macam iko, Mak, ah. Ha? Ah, ya, kecek. Cubo urusan apo? Cubolah taruih salah. Kadatangan kami kamari, Mak, ah, sabana iyo nak mangecek jo mamak sangenek, Mak. Iyo, mangecek macam corong mangawek bisu lah, bakuliling-kuliling. Dari tadi kecekkan lah nyo den. Urusan, iko urusan iduik, Mamak. Ha, urusan iduik. Iyo. Ha, buliah. Ha, ya tu. Urusan manggaleh. Soal taranak, batani. Iyo. Ha, bukak salah. Iyo, iyo. Duo se acara nan tak buliah dibukak di rumah ko. Iyo. Paratamu pulitik, nan kaduo judi. Iyo. Ha, kalau ka mananyokan kode, tako-taki porkas atau bakoa, bajudi sagalo macam, ajo maaf angku-angku ah. Iyo, iyo. Ambo usia dari siko sadoalahnyo. Iyo, batua, batua. Ha, jan kecek api ya beko. Ha. Ndak itu doh, Mak. Ha, ya tu. Ah, mukasuiknyo kami batigo datang kamari ko, kami ko lah sabana lah sadar. Alhamdulillah, iyo, iyo, kalau macam tu. Iyo. Ha. Jadi, iyo, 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 ndak talok, ndak ka main-main kami lai, Mak. Syukur. Sado kecek Mak Rajo Angek, nan kapatang ko, andeh. Kasadonyo batua tu, Mak. Iyo. Kini baru taraso di den, Mak. Ah, tu. Ini sudah taraso. Taraso sasudah masiak kuntang, sasudah manjua manggadai. Ya, gitu. Hah? Batua lah, Mak. Ha. Kini ko kami yo ka mintak tolong bana ka Mak, Mak. Sabab kami ko datang kamari ka mintak aka ka Mak. Aka ndak ado siko, pai ka rimbo. Anu, Mak. Artinyo nak ka batuka-tuka pikiran jo Mak Rajo Angek tu, ah. Batuka pikiran? Iyo. Pikiran angku-angku untuak ambo, pikiran ambo untuak angku-angku. Macam tu? Ah, rugi ambo tadi. Ah, anu, oh, Mak Rajo. Ba, Jo. Ka mintak patunjuak jo Mak Rajo. Ndak tabaliak, Jo. Ambo kan urang kurang aja. Hah? Ah, maafkan ambo, oh, Mak Rajo. Ayolah, salah ambo, iyo salah ambo. Jadi, tarutamo diri ambo sandiri, ambo lah malawan ka mamak. Ah, minta maaf ambo jo tabiaik ambo tu, ah. Nah, jadilah. Iyo bana lai jo kasadaran kini ko Ajo minta maaf. Ah, iyo. Iyo. Ambo maafkan. Ah, sabaliaknyo ambo sabagai urang tuo, tantu ado pulo ko kasalahan ka angku-angku, maafkan pulo ambo. Iyo. Ah, ka tando putiah kapeh pulo dicaliak ko, putiah ati bakadaan kato urang, ya. Iyo, iyo, iyo. Ah, jawek salam ambo. Ah, marah, salam ambo. Iyo, iyo. Ah. Ambo jawek ka Mak. Ayo, Mantari. Iyo, Mak. Ah, maaf ambo. Ajo lah, weh. Salam, ndak usah basalam-salam tu bagai, Mak, ah. Ah, itu ndak barasiah jo namonyo tu. Jaweklah salam ambo. Anu, Mak, ambo ndak basalah. Ka mungkin pulo ambo ka Mak, ka mintak maaf. Durako lah ambo nyo, Mak. Ah, kalau baitu, Ajo mauluakan salam, ambo manjawek. Banyak. Indak, indak, Mak, indak, Mak, indak. Ajo takuik tu, Mak, ka basalam jo Mak Rajo Angek. Takuik baa, makan urang ambo. Harimau ambo. Takuik jo panaruahan Mak Rajo Angek tu. Oh. Indo, indak ka baa tu Ajo. Bak dikatokan ndak baraka ambo. Singan bapiso tajam kumari dicarahkan sajo, batampak-tampak pulo barang ko, Jo. Ndak ka dia doh. Anak ambo, yo, taruih tarang ajo ka Mak Ajo, ah. Ambo ko yo agak anu, ah, agak anu, ah, takuik, anu, ah. Alah, Ajo, Ajo. Sabananyo gaganyo ko nan dareh, Ajo. Ko nan pokok padang sabagian, ah. Suaronyo ko nan malapiah-lapiah, tapi nan isi ompong malompong. Ndak ciek je ko. Ndak ado. Ndak sabagai alah. Urang maninjau ko lai jaleh den ko. Gagah dari jauah. Rancaknyo danau tu kalau dicaliak dari ambun pagi. Iyo, batua tu. Aia hebat. Ha? Santiang, indah, kato urang kini. Iyo, iyo. Ah, tapi kalau ditajuni ka bawah, kosong. Ndak ado apo-aponyo doh. Marandah, Mak, yo? Indak marandah doh, iko nan sabananyo sajo ko. Jadi, elok maninjau tu dari jauah, dari dakek ndak ado apo-aponyo doh. Ha? Dan maninjau yo bariak, tapi indak bapasia doh, Ajo. Alah, Marajo. Cando harimau manyuruang kuku tu ndak elok doh. Karambia nan sadang panuah ndak baguncang doh, Mak. Namo se lai batang antokan, yo, nak. Iyo bana tanang antok, indak bagoyak doh. Tapi masin buatan Japang dia, diputa, nah, Mak Jarjo, eh. Bisa tagang awak dek kanai listrik ni, nah. Ah, mamandikan urang jan jaya sagalo, ah. Basah-basah marah. Kalaupun ado, ai, ko ado, ko, ah. Yo, yo, yo. Biasonyo urang nan manaruah tu samo jo pilem koboi, kan. Yo, yo. Kalau mudo lai manonton pilem koboi, ko. Lai, yo. Apa pilem koboi, yo? Ah. Tansano bandik ko indak basanjato, nan anak mudo pantang manembak. Iyo. Tapi kalau bapistol ciek surang, ah, baru sinan bakatantuan, iduik matinyo. Duel namonyo. Iyo, iyo. Ah, tapi nan apo ndak baa doh. Ajo, kamu ah pulo. Ha? Nan baremek-remek ka dilapeh ka Ajo. Itu si giliak makan kalabu namonyo. Ah, kan lai jaleh, Jo. Ah, jadi ambo jawek salam Marajo. Tapi basaraik ko, Mak, ah. Ah, salamaikkan ambo. Iko ko nan tingga di balakang ko, beko nak jadi gadang ko doh. Ah, batua, batua. Kalau gugua beko bulu Ajo laweh agak salai turun janjang ko, rampakan bukik subarang kami tu. Timbun urang Piaman, di urang Piaman danau kami tu. Ah, itu kami sabalik ko marah. Yo. Jaleh lah dong tadi, yo, di baliak kami ko urang Pariaman ko. Yo. Ah, rampakan bukik tu. Buliah tatimbun danau tu nak mati Rajo Angek sinan. Ah, itu sumpah ambo. Ah, kok caro itu caro. Eh, yo, bialah ambo minta maaf ambo Marajo, ah. Ah, samo-samo. Bakarilahan kito dunia akhirat ko, Jo, ah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Batua, batua. Babaliak kito ka pangka kaji, Mak. Ya. Bapangakan kami nan rancak kini ko. Tolong bukakan kami jalan. Jan sampai tarambau juo kami ka ngarai Porkas jo BT ko, Mak. Baa nan ka rancak, Mak? Tuh, tuh. Batua. Oh, itu. Iyo. Iyo tu, Marah. Eh, batua, batua, batua. Ajo? Iyo, iyo. Gitu. Kalau ditanyo baa nan ka elok, ya, di ambo mudah sajonyo. Papatah urang tuo awak kan mangatokan, talanjua suruik, talangkah kumbali. Iyo, iyo. Sasek di tangah jalan, babaliak ka pangka jalan. Iyo, iyo, iyo. Aratinyo, adok-i karajo lamo sabagaimano nan sudah-sudah. Iyo. Batua, batua. Ajo laweh, bangunlah lapau baliak. Iyo. Marah iyo bana batukang lah, baitu pun mantari suruik ka tani. Batua, batua. Nah, iyo bana pilin lah talingo lai. Janjikan dalam ati indak ka maulang karajo lamo tu juo. Iyo. Hah? Iyo, iyo. Indak ado urang nan ka marubah diri kito ko doh, kacuali diri awak surang-surang. Batua, batua. Ha, yakinlah tu. Ha, jadi nan kini babaliak sajolah ka karajo surang-surang. Iyo bana balakang bulek, lele judi manjudi tu. Ha, itu satunyo. Iyo, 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 iyo. Tarimo kasih, Mak. Sabananyo, Mak. Ya. Apo nan Mak kecekkan tu, bana sadono, Mak. Iyo, iyo. Syukurlah Mamak capek manjagokan kami. Kalau indak, mungkin anyuik kami sarantau anu dibueknyo, Mak. Iyo. Anyuik sadanyo. Ayo. Iyo. Balingka Koto Pambatan, katigo jo Koto Tuo. Iyo, iyo. Kok indak Mamak turun tangan, gantiang ka putuih sadionyo, Mak. Ah, batua, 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 batua. Iyo, iyo. Tapi sungguah pun baitu, Mak. Untuak babaliak karajo asa, rasonyo sulik, Mak. Pokok ambo labiah. Nah, itu, partamonyo awak lah tandeh. Iyo. Urang indak picayo lah, Mak. Ah, salain daripado tu, yo, baa tu, Jo? Ah, kalau nan ambo, Mak, pribadi, ah. Caro urang kini ko minder, atau kanai mental, atau mungkin ko seher ambo bisa kanai. Kok dapek, iyo nak marubah-rubah tampek tagak kecek ko, Mamak. Ah, baitu, Mamak. Iyo. Iko kami nan batigo datang kamari ko, ayo mamintak bana bakeh Mamak, Mak. Apo tu? Ah, baoklah kami ko manggaleh ko, Mak. Apo karajo Mak Rajo Angek kah? Ah, kami turukan. Ah, nan baiak, Cah. Nan baturukkan tadi, baturukkan bapangakan, yo, iko nan turuk. Ah, nan baitu, Mak. Kok kateh ka Amak ado, ah, kami kateh lah. Ah, iyo. Kok ka bawah, Mak, ah, kami turukan lah ka bawah. Oh, turuk. Ah, iyo. Ah, tu. Jadi, pendeknyo, Mak. Di lain bahaso, ko ajo di kami baturuikkan. Iyo, iyo, iyo. Ko dinyo baturukkan. Iyo, iyo. Ah, samo sajo ti, Mak. Bara kurang Solok. Samo-samo mandaki, manurun ka lurah. Ah, iyo itu. Ah, samo-samo jadi, makan. Yo. Samo-samo ditahan. Jadi, bakato-kato urang, yo. Ah, kapalang kasiah, Mak, ayo taruihkan kasiah dia, dah. Ah, ndak ibo Mak jo kami nan batigo, ka? Alah sampai tu? Iyo, Mak. Tu, yo, dah. Ah. Kalau di ambo nan ado cuma nasihat-manasihat tu lah. Yo. Kok takalok ka manjagokan, lupo ka maingek. Yo, maingek kan. Tapi untuak manolong sampai ka bunjainyo, ambo ndak kuaso. Eh, tu ndak mungkin lah, kali nama. Apolah nan ka dapek di ambo? Yo. Pitih indak, pangalaman jauah. Yo. Ha, ka ambo bao angku-angku manggaleh. Ka lah dicaliak sandiri salawik salamo nangko. Yo. Pado ambo hanyo tukang ubek. Basorak di tangah balai mancarikan paruik ndak barisi, pungguang ndak basaok. Kok lai banyak dapek pitih ka dia, Ah, indak pulo, dapek pagi untuak patang sakadar jan maimpok ka pusako sajo ko. Ah, apo lai badan ko lah tuo. Yo. Lah makin lamo makin jai-jai rasonyo. Ah, kok saisuak maso tulang lai kuat, pangana sadang tajam, manga mangecek. Bak urang dikaokan pulo, taga dek suratan juo nan malang. Yo, yo, yo. Nah, ya, nan tidak ambo cubo saisuak. Yo. Sajak dari nan ala taruih ka nan haram bakaokan tu. Oh, oh. Alun ka bara jo urang angku-angku kini ko lai doh. Eh, alun lah. Ha, oh, pareman ka dikatokan. Alun lah. Manarimo upah batinju se 3 tahun lamonyo di Medan. Oh, di Medan. 3 tahun, Mak? Iyo. Di Labung Tandai, di Muaro Aman manggalapkan ameh. Nah, lai urang nan 3 ari 3 malam dak turun-turun dari lapiak koa. Wah. Ai ko lah urangnyo, Rajo Angek. Ya, santiang juo, Mak. Ya, minum ka dikatokan. Alah, nan mutah kayak, sodo isi tambusu kalua, kateh, alah, jo nan marasoi. Ah, macam nan tu mabuak saisuak. Tak masak matah jo, Mak, dulu. Eh, iya, iya, iya. Ah, manjua ramuan bin, mansejundaikan urang, manggayuik. Astagfirullah. Kalau ambo baco, yo raso ndak ka baampun doso tu. Banyak angku-angku sambuah, sagarobak tulak pangalaman buruak. Iyo, iyo. Dek itu juo lah mangko ambo banasihat ka angku-angku. Ambo lah kanyang jo judi ko, lah kanyang, lah pasai, lah pueh. Iyo. Jadi nan kini, alah. Iyo. Amuah ambo mambawa angku-angku manggaleh, tapi lai ka taturuikkan manggaleh ubek. Ah, itu yang nan ka baco. Ah, lai ka lanteh angan bapidato ampo di tangah urang rami, macam-macam parangai manusia nan ka diadok-i ko. Iyo kan itu. Bayangan sajo di marah kini ko, ah. Yo. Barang dak bapokok, tajua maha. Yo, yo. Nah, kalau lah tamuloi bakatubah beko, pantang nan tak ka mandapek pitih. Yo, yo. Ah, manyakinkan urang nangko, ah. Iyo, iyo. Lai ka tabuak pangana. Cubo gunung-gunang bana dulu. Ah, jo. Iyo, itu aja tu, Mak. Iyo kan itulah. Kan itu mangko awak ka baraja ko, ah. Yo. Ah, taroklah. Kalau iyo ka pai, yo, kapandaian angku-angku. Mantari manga nan bisa? Iyo, kalau den bisa badendang tu, no, Mak. Ah, balagu, bisa yo? Manari, basilek, basulap saketek. Ah, mangecek sagalo baso, ah, lai den cucu, lai pandai jo den, Mak. Ah, itu tapakai tu untuak hiburan beko. Iyo. Hah? Bisa tu. Iyo, iyo. Pangumpuakan urang beko di ma ka manggaleh ubek, eh. Lah tapakai tu mantari. Apo jo? Alun picayo den, eh. Baterai ciek dulu nyo, pandai indak, eh. Buliah, buliah, buliah jo. Cubo lah, cubo lagu den jo. Ha, tu cubo lah. Aku bahasa India ko jo, ah. India lah. Mere ke parkana tarbai hela. Ah, bahasa Cino. Bahasa Cino? 青天朗朗，射天晴。 Inggris ko dah habis aja. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadilah, alah pulo tu. Banyak tu, baik ko ka balakang. Ah, kalau marah, ayah kapandaian. Bapidato lai barani. Hai, kalau bapidato deh, bana dikecekan deh, Mak. Ah, cubo teh. Ha, ka diteh je, ah. Iyo. Sungguahpun surang jo baduo nan indak disabuik namo, indak diimbau gala. Namun nan manjadi ujuik jo mukasuik kami dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah nan sarampak sapapak, kapado angku-angku alek kami. Manga iko namonyo? Hah? La ilaha illallah. Hah? Itu pidato di rumah urang baralek tu, marah. Itu kan pidato namo lah. Cubo kau kan pidato propaganda manjua ubek. Oh, pidato kampanye. Ha, tu. Bahaso kininyo bahaso farmasi. Promosi. Hah? Promosi. Promosi, bukan farmasi. Hampir samo bunyi. Ah, cubolah try dulu, Bang. Ah, jadilah. Ah, ko contohnyo. Ah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, ah, ini minyak bukan sembarang minyak, tapi minyak dari utak ula yang hidup di puncak Gunung Singgalang. Ah, saudara-saudara ula, eh, ula-ula saudara, kamanjuran, batua dah bagalak, eh, taruih, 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 taruih. Kamanjurannya telah tamusawa ke mana-mana. Ah, bisa mencegahkan 1000 penyakit. Kalau penyakit pinggang, gosok di mana pinggang. Iya, iya. Ah, sakik godok, eh, sakik golok, eh, gosok di mana kepala. Iya, iya. Ah, kalau sakik gosok di mana gigi, dah. Sakik gigi, gosok gigi. Sakik darah tinggi. Ah, gosok di mana tinggi. Ah, kalau urang baranak, baru caro. Ah, gosok di mana anak. Dia batua kali galang ah. Ah, iko mancimooh namo ah. Alah, alah. Baru malah jo. 4 tahun lai marah baraja baru bisa pai jalan sangek. Eh, batua dah. Ah, tapi bisa diasuah. Bisa, ya? Asa rajin maapa, sudah bisa dipakai, gitu. Oh, iyo, iyo. Ah, tapi syaratnyo banyak-banyak latihan, yo, marah. Oh, jadi, deh. Ah, kini ko, Ajo pulo lai. Ah, giliran Ajo. Ajo Laweh manga nan bisa. Ah, kalau dek ambo karajo ko mah, ndak ka mamantang ko doh. Tapi dek karano ambo ko lah bapangalaman balakon nasi, Iyo, iyo. Ah, mangkonyo ambo nan bisa mahidangkan ka tangah. Ha, sasudah Mak Rajo Angek ko bacarito, bungkuih mambungkuih kalau di ambo ko, ah. Ah, lanteh angan ambo ko. Ah, baa gati, pitih ka pitih jaleh ambo ko. Eh, ah, nan cocok ndak tu doh, yo lah. Mancaliak potongan lai agak cangok. Kadang-kadang lai agak sarupo urang pandia ko, ya. Ah, tu gai Ajo tukang pancing di lua. Tu nan cocok. Oh, tantu iyo, ambo kan di lauik tingga tu lah karajo ambo tu. Pancing-mamancing, ya. Iko ndak mamancing. Karajo ambo bana. Banyak belaga daguak mah. Sadang ambo lamak-lamak bapropaganda beko. Ayo. Ajo manyalingkik di tangah urang rami sambia maocoh-ocohkan pitih nak mambali ubek. Ah, tantu beko urang lain tapangaruah tu, urang bakuliling tadi. Oh, mamanciang. Ah, manciang. Itu karajo Ajo. Panciang, ya. Yo. Ah, itu padek bana tu bagian ambo. Sabab kalau urusan mahondoh-pondoh, pangalaman bana di ambo tu. Iyo. Sabab di Piaman, ah, kalau lah musim tabuik, tundo manundo, hondoh mahondoh, Iyo, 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 salingkik manyalingkik. Oh. Pokoknyo untuak sayok-sayok taraju lah. Ah, tu lah biaso tu. Oh, urang banyak osen batambua, ya? Ah, tu ah, itu nah. Iyo, tabuik tu, ah. Ayo. Karajo bana tu, ah. Ah, baiaklah. Kalau macam tu, lah. Iyo, iyo. Angku-angku ko luluih sadonyo. Ah, batarimo. Ah, iyo tu tadi. Alhamdulillah. Tapi baa caronyo? Bagus lah. Iyo, iyo. Ah, iyo ditarimo juo sudah. Ah, kan iko. Gadang jo tes. Eh, nanti bacaro, dangalah caro. Jadi, baa caro? Kamujuran, sa mandanga batarimo, dangalah lah. Angku-angku nan batigo ko mangumpuakan pitih 15.000 surang. Oh, batua. 15.000? Yo, 15.000. Gigi salejau. Lah, nan ambo perai. Hah? Sabab bakapandaian. Oh, iyo tu, yo. Ah, tantu angku-angku punyo pitih, nan ambo ko punyo pangalaman, tantu kunsi gendong awak namonyo. Oh, itu. Ah, itu ciek tu lah. Iyo, iyo. Nan kaduo, kito bakunsi ampek. Babagi rasaki samo rato sajo. Iyo. Lai samo dicari, indak samo dimakan. Eh? Lai samo tabaliak. Tabaliak. Oh, tabaliak. Iyo, tabaliak saketek. Indak samo dimakan. Ah, lai samo dimakan, indak samo dicari. Ah, iyo tu, iyo tu, iyo tu. Tapi ingek, jan sakali-kali gali ari kawan kambo. Iyo. Lah, Rajo Angek ko eloknyo lah barabi. Iyo, tapi iyo, iyo. Kalau cotok ateh makan bataduah, makan banyak karajo caliah, den pacat di tangah jalan surang. Ha, tu ah. Dah, dah. Atau den gurinda jo kaki surang-surang. Mantari. Jaleh kan? Iyo, iyo. Dangalah, paringekan ko. Iyo. Angku-angku kami badagok badan ko ni. Iyo, iyo. Ah, jadi paragede den buek. Lah usah manasa beko. Tingga pikia-pikia bana, lai ka takau kan tu. Ah, Mak Rajo Angek. Sabab kami ko datang ka siko ko, iyo lah jo niaik elok, eh. Nah, iyo. Ah, kalau manuruik pangana den ni kan, Iyo. Ah, indak ka mungkin kami ka mangkhianati mamak, dah. Ah, syukurlah kalau macam nantu. Tapi ko paringekkan ko, ha. Iyo, iyo. Apo lai kalau ka bapanggang maco di kida, alah. Iyo, iyo. Korupsi caro kini nyo. Iyo, korupsi. Ha, aratinyo, urang bajariah mancilok-cilok di balakang. Itu ah, di kawan kan. Ah, biapun ambo indak tahu. Mamatah, mamatah, Mak, eh. Banyak mamatah. Iyo. Mamatah salai-salai ka, Mak, yo. Katokan ambo indak tahu. Tapi angku-angku dimakan sumpah. Iyo, iyo, ha? Batua. Mangatotong paruik tu cando ka malatuih, tapi nan namuah panjangkan lai takau. Indak talok dah. Oh, iyo. Itu di dunia tu baru. Indak takau. Ha, beko di akhirat jo kaki ditundo malaikat masuak narako. Jan bagara-gara angku-angku itu tukunan kapado urang nan korupsi ka korupsi tadi tu, nan mancilok-cilok di balakang. Alah, jaleh. Iyo, iyo, iyo. Apo tu, Jo? Ah, kalau di Ajo Laweh, Asa kadapatan mambuek salah. Dipersilahkan saja itu Mak Rajo Angek mambunuah tagak-tagak saja. Tapi jangan, Yo, maso awak sajolah. Iyo, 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 iyo. Tapi kok kadapatan, usah pulo digayuang ambo mambana ambo. Kok dilambuik angek ka batu nah, baa ambo. Lamo maiduik ko yo. Yo, jan bagalan pulo ambo. Ambo jadi takuik. Nan kilat khusus mintak jo. Nan tangan taelo mayik tingga. Ampun, kalau itu ampun. Rancak diri jagiah ambo minum, ndak abih sakali jan. Jadilah. Nah, tu bana-bana ko lai. Iyo, Mak. Iko rancana jalan kito lah. Alah sasuai bi pai tadi ko jo. Iyo, iyo, iyo. Mulo-mulo kito kulilingi Sumatera Barat ko. Iyo. Sudah tu mailia juo ka Jambi, ka Linggau, ka Curup, Bangkaulu, Lahat, Palembang, Tanjuang Karang, ya. Iyo. Pendeknyo kota-kota di Sumatera ko lah. Iyo, iyo, iyo. Kito masuak itu. Iyo. Gurila, iyo. Abih tajalani sodonyo kito manyubarang ka Jawa. Oh, iyo. Ka Jawa tu, yo. Ka Jawa lai ko. Lai jo giriak-giriak Pulau Jawa tu kito masuak beko. Iyo. Sahinggonyo bajalan panjang, badolang-dolang, saroman kumpai anyuik, di mata sadai lai yo tu beko. Nah. Baa jo. Baa jo. Usul ciek, Mak. Yo, apo usul? Sabab dek kito ka bajalan babulan-bulan, atau mungkin ka batahun-tahun ko, kok dibaok untuak bareh sorang-sorang banyak. Baa tu digalan den. Alah. Sabab dalam parjalanan ko payah ko. Payah. Baa payah? Misalnyo, inyo kan ka disuruah bagai batanak, manyasah, sudah tu, oh, banyak tu guno, eh. Tapi tu namonyo bajalan batungkek tabu jo. Hah? Rancak yo, rancak. Iyo. Tapi bara makan ongkoh. Iko bukan piknik jo. Alah, dek Ajo ko kayaknyo kok dipalapeh kandak ari ni salero ah. Ajo baruak-baruak ah diangkuk tu salero. Ajo pasang lai ko. Lah. Ya. Sudah tu cari panggalan panjang ka tunggak tangah. Ya. Tapi ati-ati ka cabiak lai. Ya. Indak lah nyunyuah bana ko. Kama ko waden cari panggalan ko, Mak? Usahokan kama dapek, lantikan. Tapi kan waden tukang panciang, Mak Suah. Kalau sato pulo den bakarajo, beko den nampak dek urang, kan pacah main wak ko, ah. Nan jaleh cari panggalan dulu. Mamasangkan beko mantari bagai. Nah, nan marah? Hah? Bali tapung lingkari tanah lapang tu. Oh, lingkaran bulek, Mak? Lingkaran bulek bapangakan pulo. Sagi ampek. Caronyo, Mak? Alah, itu sailang akan. Cempong suduik limehnyo tu saketek cici-ciciakan di tanah ko. Itulah garih tu namonyo. Pantun, ah. Sudah, sudah. Karajokan sudonyo. Nan mangkarajo surang-surang. Tadi lah tinggi juo. Ade, ade. Hei, aku ka manga siko ko? Sia, Pak? Ka manga siko ko? Anu, Pak, Lalu ubek, yo? Indak, Pak. Tapi ambo disuruah dek apak nan basisungok dek, Pak, ah. Ndak buliah manggaleh siko. Hah? Suruah urang tu kamari. Urang nan ma, Pak? Iyo tu. Oh, selamat pagi, Pak Komandan. Ya, kaba, Pak? Niaik ka manggaleh siko, yo? Mukasuik iyo, bah. Ndak buliah. Nan tak mambuliahkan sia? Ambo. Ambo patugas di pasa ko. Sabab mangko ndak buliah? Itu paraturan tu. Oh, jadi manuruik paraturan di siko, urang ndak buliah manggaleh, baitu? Sinan barani malawan patugas, eh? Ambo ndak malawan patugas doh, Pak. Tapi ambo heran. Di siko pulo lah baru basuonyo pasa nan malarang urang manggaleh. Kami bukan urang malarang manggaleh. Ha. Tapi manggaleh ubek. Apo besohnyo ubek jo barang lain? Pokoknyo sainggonyo ndak buliah manyampik, mamakak dalam pasa ko. Namonyo pasa tantu iyo mamakak, Pak. Kalau nak suni dalam hutan. Agak-agak muncuang saketek, gai. Hati-hati, Mak. Manantang den ko yo, ha? Oh, sansai awak ko, Mak. Anu, selaku marah, ya, kalau isi sansai. Iyo, den takuik, Mak. Karajokan taruih, bia den salasaikan patugas ko. Oh, Mak. Iyo bagak yo, ha? Ka manyalasaikan patugas yo. Makan tu. Rancak. Di den dima sajo jadi, Pak. Bapangakan sajo jadi, baa andaknyo dek Pak. Ondeh lah. Kalau baitu, Mak nan mancubo den, yo. Ka ambo cubo. Ondeh. Iko Sutaro jo Angek, Pak. Sajak satapak turun dari janjang, ati lah bulek. Sakali laki-laki, tatap laki-laki, Pak. Ondeh, cilako. Pokoknyo ka kantua. Barangkek kini ko juo. Barangkek, mulah. Ondeh. Lah, sampai deh. Eh, cilako. Pasang taruih. Dipasang lah. Manggaleh taruih. Ndak ado urusan ko tu. Kantua cah. Ah, oh, Marah? Oi. Oh, Rajo Angek tadi kama, eh? Ah, den iko den salah, den jemak Rajo Angek ko, barani-barani bahabisan. Oh, batambah parah awak ini, eh. Ah, manga pulo lah petugas ka dilawan, eh. Wah, mati kito, eh. Indak bagaleh batu digaleh namo nah. Yo, yo. Bisuak-bisuak je kan bisa juo. Jadi, bagaleh awak lai. Ah, itulah, kalau lah macam iko jadinyo, aden bialah ndak bakarajo lai dah, den takuik den. Yo, baa tu caro? Ndak lanteh dangan den dah. Manuruik ambalau nan caro iko kah? Yo, yo. Ah, yo gaca den nah. Tu tadi padiah, eh? Jo, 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 oh, Jo. Lanteh dangan den, Jo. Tasasak den ka aia, Jo. Eh, jan pai-pai dulu. Indak. Kok, antah kaba kajadiannyo, kok. Tahan je lah curu tu dulu. Paruik den mamilin. Kok alah ranai. Ah, jan pakai pilin-pilin lah lai. Jan kara-kara lah, tunggu dulu. Ini, pai lah, Jo, talok den tu saga. Talok den tu. Eh, tahindak lah, nan jalan ado lo malapetaka nak, wah. Di, salamaik tu lah nak, ah. Awak kok bagaduah-gaduah tu, jauah nan alah lah nak, ah. Iyo, kan itulah. Iyo. Ah, tu Rajo Angek, ah. Bah. Lai galak atu, ah. Onde. Lai galak nampak dari jauah, ah. Oh, syukurlah, syukur. Lai salamaik nampak, Mak, ya. Iyo. Lai salamaik, Mak. Beres. Itu iyo, ya. Taruih bukak, tapi ndak buliah balayia lah. Manggaleh taruih. Oh, manggaleh taruih, ya? Iyo, iyo. Ah, Marjo. Ha. Ah, cubo tarangkan, oh, Marjo. Ha. Baa lo carito tadi mangko lah sampai lapeh tagak ko? Eh, iya, iya. Kan iko nah Rajo Angek. Iyo, batua. Ndak luluak antak ka tanaman dinyo tu ko. Ai, ko caritonyo lah. Iyo, iyo, iyo. Cubo dangakan, nak ambo caritokan kajadian nan tadi di kantua tadi lah. Iyo, iyo. Baru sajo ambo masuak ka pintu kantua. Alah. Yo. Ambo sintakkan tali jantuang kumandan. On. Ha? Lah. "Assalamualaikum," jar den. "Waalaikumsalam," katonyo lamah. On, deh. Patah lidah. Iyo, den tantang incek matonyo dalam-dalam, nyo marunduak. "Mati ang," jar den. Ha, di awak pulo. Itulah basarato kan, ya? Dangalah. Sudah itu, ya, anak buahnyo nan manangkok den tadi, ya, nan mangadukan kumandannyo tadi tu, waden dibaonyo ka kamar nan ciek nan sabalah lai. Oh, iya, iya, iya. Wakatu itu, ayo, agak badampong jo darah den saketek. Badampong juo, Mak, ya? Iyo. Kok iyo digurinda jo beko den di dalam biliak tu. Dalam ati kan? Iyo, batua, batua. Mulo-mulo, alah, dimintaknyo KTP. Den agiahkan. Den pacaliakkan jo surek-surek bebas G30S, surek katarangan barkalakuan baiak, surek katarangan sihat dari dotor, tamasuak jo surek-surek Bimas. Oh, langkok ka saudara, ya? Iyo, indak tamasuak ka surek utang pupuak. Iyo, iyo, iyo. Yo ndak lamo nyo angguak-angguak. Baru tibo tanyo jo siasek. Janyo. Batua bapak malawan patugas? Iyo. Malawan patugas? Pura-pura tacangang pulo ka awak. Iyo, iyo, iyo. Nah, indak batua tu doh, Pak. Sia mangecekkan ka Apak? Iko anak buah ambo nan malapor, janyo. Ha? Iyo. Kan iyo apak nan manantang kami tadi, janyo anak buahnyo tadi. Iyo. Iyo, keceknyo. Iyo. Bapak pasti salah mandanga, nyo. Iyo. Kato kumandannyo pulo malanjuikkan. Iyo. Apak mangatokan ka manyalasaikan anak buah ambo. Ondeh. Ka manyalasaikan urusan di kantua, iyo, jan ambo. Tantu ndak mungkin di tangah pasa urusan ka dilansuangkan. Iyo. Ha? Apak mangatokan ka bacubo jo patugas. Mancubo mamintai manggaleh, Pak, jan ambo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo. Ha. Apak mangatokan sakali laki-laki, tatap laki-laki. Ado buktinyo, Pak, jan ambo. Apo? Ha? Situ. Mbok tanang sajo. Tanang sajo. Ha. Tapi sagalo maripat lah putuih ko. Induak kaki suok ambo ko lah manyatu jo bumi alah. Apo mukasuik apak mangatokan dima sajo jadi, manga sajo jadi, tasarah. Mandanga tanyo nan pangabisan ko, den tasengen. Sabab jawab lah basadio kan ko? Iyo, iyo. Janyo ambo, ya? Iyo, iyo. Mukasuik ambo bakato bak nantun, Pak. Karano ambo ko rakyat, patuah ka pamimpin. Dima sajo jadi, itu iyo kato-kato ambo tu. Iyo, batua. Aratinyo dima sajo diagiah tampat untuak manggaleh, jadi. Ah, iyo. Ha, manyarah awak, manyarah. Iyo, iyo, iyo. Dilia tu kato bapak, jadi. Di dakok tukang sayua sabalah tu, jadi juo. Iyo, iyo. Ha, oh, bapak suruah mambokak galeh di usuak pasa taranak sabalah kian tu, ha. Jadi juo. Indak baa doh, jadi juo. Jadi nan jadi itu, itu mukasuik ambo, Pak. Iyo. Nan pokok ambo bisa manggaleh di pasa ko. Ha? Duduak nah, yo. Ha, yo. Apak katokan manga sajo jadi itu, itu kan namonyo baujuang kecek tu. Ha? Keceknyo. Iyo, kan manantang tu. Iyo. Astagfirullah. Lai ka mungkin manuruik bapak-bapak, ambo lah sajajai ko ka malawan ka urang mudo badagok macam bapak ko? Iyo, iyo, itu kan ndak mungkin, iyo, iyo, iyo. Batua, batua, batua. Nah, kan itu. Cuman nan mukasuik ambo mangatokan manga sajo jadi. Iyo indak bisa bajaga ubek, manggaleh sitara bagai. Batua. Katu manggaleh aia suruik. Iyo. Pendeknyo manga se lah, asal ka bisa dapek makan. Iyo. Ah, sudah tu janyo, tasarah tu apo maknanyo tu? Itu kan baujuang kecek tu. Keceknyo. Iyo. Ambo jawab, iyo baujuang, Pak. Ujuangnyo tasarah baa nan ka elok. Oh. Kan iko ko? Iyo. Umpamo janyo patugas iko indak buliah manggaleh, apo buliah buat, malang lah anak ambo ka makan. Nah, iyo, iyo. Tansano lai santun maliek nasib ambo mancanang ko mancari iduik, alhamdulillah. Taroklah janyo bapak-bapak siko, musti masuak pinjaro, ambo masuak. Ha, kan? Cadiak, Pak, cadiak. Patuah, taat manuruik kato pajabat. Ah, batua tu lah. Nah, iyo, iyo, ruponyo mandanga nan tu tabasuiknyo galak. Oh. Iyo. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Nah, baitulah tadi, dunsanak pandanga, lah kami katangahkan carito humor Bakaruak Arang di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Maafkan kami, dunsanak, tapaso dikarek dulu carito tantang nangko, insya Allah ndak lamo lai sambuangannyo ka manyusul pulo. Alah lah sadiang tajarang kini tu. Basaba saketek yo. Baa kasudahan kisah Ampek Sapilin ko, tunggu sajo hari mainnyo. Akhirnyo, kok ado nan takirah jo takirai, talaik rawik ka ujuang, tapungko karek ka pangka, taloncek muluik di nan rami, rila jo maaf dipuhunkan. Sainggo tu dulu, salam jo maaf dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik basuo baliak jo dunsanak-dunsanak para panggemar Balerong Group Jakarta. Kini kami mancogok pulo maantakan sambuangan curito lawak Bakaruak Arang nan lah baredar babarapo bulan nan lalu. Dibawokan dek Ampek Sapilin, Syamsi Hasan, Herman Kumar, Anas Ben, dan Sutan Rajo Angek. Tarimolah kini Bakaruak Arang seri kaduo di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Salamaik mandangakan, dunsanak. Oh. Iyo, iyo. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Dibuliahkan manggaleh, tapi indak buliah pakai layia, sabab mangganggu urang lalu lalang. Iyo, iyo. Indak buliah pakai mik, sabab mangganggu urang manggaleh sabalah manyabalah. Iyo. Nah, itulah nan tajadi tadi, angku-angku. Iyo. Tuan alah manolong, lai salamaik. Salamaik. Antah nan tadi simpanan-simpanan ka lah ka nan mambantu, antah iyo lai urang ibo ka awak, antah iyo rasaki ajo lai ka makan. Dek kecek kami, Mak Rajo Angek tadi ko lah ditangani urang di dalam. Alun, Mantari. Ndak dapek di ambo ditangani urang tu dari kaciak doh. Iyo, iyo. Alun paranah kanai gantiak lai. Iyo. Ko Rajo Angek ko, tahu marah. Tapi karajo Mak Rajo Angek tu maundang panyakik bana tu manuruik ambo. Ayo. Kecek Mak Rajo tu kadang-kadang kareh amek. Padia. Kecek musti iduik di tangah balai. Iyo, iyo. Jan mati satokok awak. Oh, iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Awak di rantau ko mah, yo? Iyo. Sinjato kito urang Minangkabau ko kan muncuang. Oh, tansano indak jo muncuang anak kabau nan bapasang taji tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Alah dijajah Majapahit gitu. Oh, itu sejarah tu, yo? Yo, yo. Ah, tapi nan cakak tigo hari pajalanan ilakkan. Iyo, iyo. Nah, ka basarang di badan kalau antaro cacah ka batinju jo urang. Iyo, iyo. Jadi, kalau dipikia-pikia bana nah, ayo barani Mak Rajo Angek. Iyo, barani. Lai pulo, tapek-tapek se jawek Mak Rajo di kantua ni, nah. Iyo, tapek-tapek, tapi ndak tapek-tapek mancanantun sajo doh, Mantari. Iyo, iyo. Marah, Ajo. Iyo. Tapi bapikiakan. Babuek barang tu mangkonyo ado. Iyo. Nah, jadi kalau kito ka mahadoik nan busuak, tutup iduang dulu. Oh, ditutup iduang, ndak bakaramak sajo doh. Aratinyo basadio-sadio awak. Sabalun payung sadiokan, eh, salah tu, yo? Sabalun ujan sadiokan payung. Ah, batua. Itu. Yo, jadi Mak, kadang-kadang kan aluih-aluih tu bawaan bagai. Yo, kan itulah, dek lah tuo, eh. Iyo. Ah, jadi, Mak, pangalaman Mak tadi tu, ah, samo bana jo pangalaman dulu. Baa pangalaman Mantari? Ah, katiko bagolak dulu tu, ah. Aku carito lah, yo. Aku panah lo den ko, Marah. Panah lo den jo mamak ko, ah. Panah den ditangkok PR dulu. Dek tatuduah maanta urang lua nasi ka rimbo. Oh, sejarah. Ah, den ko, dibaok no ka markas ABRI. Ah, dek bukti kesalahan den memang basuo. Iyo, iyo, iyo. Jadi hukuman musti den tarimo tu, Mak. Musti tarimo, yo. Tantu yo, tantu yo. Tantu yo. Kawan-kawan nan samo tatangkok ndak cando urang lai. Ndak cando urang lai. Kalau kalua dari sinan tu, ah. Lah balau, ah? Iyo, lah balau surang tu, no. Iyo. Tiok ditanyo, lakek lampang cetar. Tibo lo nan lain mananyo, dek kaki malayok lo ka dado, yo, Mak. Tateleng-teleng. Kini giliran den, yo, Mak, tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Giliran den pulo lah sudah tu, yo, Mak. Ah, tapi yo, mudah-mudahan lah, lai ndak kanai saketek juo den, yo, Mak. Apo caro tu? Ah, baru sajo nyo ka maangkek tangan jo, Mak. Hah? Ah, den lah manggagau-gagau duluan. Lah manggagau-gagau den dulu. Ah, alun kakinyo ka naiak jo, Mak, lai. Ah, den lah mamakiak dulu, Mak. Manggolek-golek den di lantai. Ayo, panjang, ah, ka sudah, Mak, lah. Panjang juo ka Mantari ko, yo? Mungkin dek ibu. Iyo, iyo. Dek ibu dah mancaliak den jo, Mak. Ah, sajantiak dak ado kanai tangan den. Iyo, Mantari. Sajantiak dak ado kanai tangan den tu, Mak. Oh, Mantari. Ayo, aka nan paralu, yo? Iko aka nan paralu sabananyo. Ah, iyo, balain pulo sejarahnyo dek Mantari pulo, yo. Kalau dek Mak Rajo Angek, jo bagak malapehan diri. Iyo. Tapi dek Mantari, jo aia mato. Jo aia mato malapehan diri. Tapi kan hinduak-hinduak. Jo, tapi kan salamaik juo nan jadi. Iyo, taroklah salamaik, tapi aka panjang dek Mantari. Ah, iyo, kan paralu salamaik. Ah, cuma ciek nyo, Mantari iyo lai salamaik, nak. Iyo. Tapi ka iyo, ka iyo lah sarawa. Indak. Iyo, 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 iyo. Mancuru, mancuru. Ayo. Ah, jan bari malu, jan bari malu. Alun dima-dima lah karaia. Jan bari malu deh. Karaia baa ko, waktu den pai. Kancing-kancing, ah. Waktu den pai tadi, baa ko, Mantari? Hah? Waktu den pai tadi, maliek den pai nyo garik, macam tu. Retek lutuiknyo, retek lutuiknyo. Mancurunyo, mancuru. Lai, lai, lai. Ha, pokoknyo tasasak ka bandanyo. Ha, itulah nan tajadi di badan, eh. Ado kini lah jantuangan lo, Mak, kini. Itulah. Ha. Aba ka indak denyo. Ha. Sadangkan mancaliak Mak Rajo Angek dibaok patugas sajo, alah mancuru barang tu. Ha, itu. Iyo, iyo, iyo. Ah, itulah apo lai ka dibaok pulo ka markas apak tantara awak ko, ah. Iyo, iyo, dituduah pulo pambarontak. Ah, jan ka sarawa Mantari mancoro lai jo salemo-salemo mungkin dak kalua doh. Ah, jadi baa lah, Mak? Ah, lah patuik dimulai manggaleh, Mak? Lah, tu tadi? Ah, lah patuik. Ah, taruihlah. Ndak balain-lain baso ko, eh. Itu ado bagalah-galah, ndak, Mak, kan? Ah, ya. Taruih. Lah patuik, eh. Lah, ai, iyo, lah patuik, ya. Nyo urang Solok. Iyo. Iyo, ndak bako doh urang Solok tu, baa lah, Mak, tu, eh. Hah? Caro, eh? Iyo, sampai kiamaik ni kali. Dah kau pisah Solok dah. Ah, jadi, kau itu banyak. Hah? Kau lakian Sarawak tu. Ah, macam nan kuaso lah, macam nan kuaso lah. Ari lah tinggi urang lah langang. Ah, nan ari ko dak usah kito manggaleh dulu, lah tangguang. Ndak lah jadi kah? Ah, ndak jadi. Kito lanjuikkan parjalanan, untuang-untuang barisuak kito dapek rasaki. Oi, dah, dah, ya. Sakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian. Basakik-sakiklah dahulu, basanang-sanang kamudian. Cukup. Cukup. Iya. Pelan-pelan saja, ya. Biar lambat asal selamat, tidak lari gunung dikejar, alon-alon asal kelakon. Ya. Anak-anak duduk. Duduk. Bagus. Sebagai putra bangsa yang punya adat sopan santun, harus pandai menghargai orang tua. Duduk yang tenang. Ya, begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, saudara-saudara, adik-adik sekalian, tadi kami telah hibur Anda dengan permainan musik campuran. Kenapa kami bawakan kesenian campuran? Kenapa dia punya syair Sumatera, dia punya irama Jawa? Itu menunjukkan kesatuan nasional. Kita bernaung di bawah Garuda Pancasila, lambang negara Republik Indonesia. Ya. Sebentar lagi akan kami hibur saudara dengan irama Sulawesi dalam bahasa Kalimantan. Lagu Ambon dalam kata-kata Irian, lagu daerah Lampung berbahasa Bali. Sabar, Pak. Kami telah kunjungi seluruh pelosok Nusantara. Sejak dari Sorong di ujung timur Irian Jaya sampai Banda Aceh di ujung paling barat Sumatera sana. Tidak lain kedatangan kami adalah untuk perkenalkan kebudayaan leluhur nenek moyang kita. Kebudayaan yang mana tu, Bung? Yaitu permainan debus. Iya. Debus sebagai warisan bangsa yang sekarang sudah langka, yang jarang bertemu, sulit dijumpa. Apa itu debus? Debus adalah pertunjukan ilmu kebal. Menari di atas pecahan kaca, dibacok dengan golok tidak mempan, kepala dipalu dengan besi berkalung rantai yang sudah dibakar sampai hangus. Ya, tenang. Saudara, kami akan lakukan juga pertunjukan yang paling mengerikan, yaitu potong leher sampai putus, kemudian disambung kembali seperti semula. Sabar, Pak. Keluarkan golok. Bukan yang itu. Yang paling tajam. Ada yang lain? Ya, ya, boleh. Hap, tah, yes, siap. Tunggu. Belum mulai, saudara. Jangan kaget. Perhatikan benar-benar, Pak. Ini bukan sulap. Ini bukan tipuan mata. Tapi ilmu bernilai tinggi, saudara. Bapak-bapak, saudara-saudara, permainan debus sangat berbahaya. Salah-salah bisa bawa maut. Kenapa kami berani pertontonkan ini permainan? Apakah kami menyombongkan diri? Apakah kami mencari lawan? Apakah kami mencari musuh? Tidak, Bapak. Maaf. Kami ke daerah ini untuk mencari sahabat. Jauh-jauh kami datang untuk mencari kawan, bukan untuk perang ilmu. Di Indonesia hanya ada empat daerah yang terkenal dengan permainan ini. Satu Minangkabau di Sumatera sana. Kedua Aceh, tiga Makassar. Dan yang paling termasyhur adalah daerah Banten, Jawa Barat. Sekarang kami berada di pusatnya ilmu debus. Kami berada di tanah Banten, negeri dedengkotnya ilmu kebal dari berbagai aliran. Pendekar-pendekar hebat lahir di sini, Pak. Maaf, Pak. Kepada bapak-bapak, orang-orang tua kami yang punya ilmu setaraf dengan saya, Rajo Angek, tolong jangan diganggu pertunjukan ini. Mohon jangan diganggu, Pak. Benar-benar saya bermohon. Sekiranya kami yang datang secara baik-baik diterima dengan cara yang tidak baik, apa boleh buat? Terserah Bapak. Selisih tidak dicari, bertemu pantang dielakkan. Umpama kata leher teman saya ini yang sebentar lagi akan dipotong tidak menyambung kembali karena diganggu, utang nyawa bayar nyawa, Pak. Bapak mau coba? Silakan. Tapi resiko tanggung sendiri. Tangan mencincang, bahu memikul. Paham? Paham, Pak? Terima kasih. Maaf. Debus dikatakan orang Barat black magic, ilmu hitam. Bukan ilmu hitam. Debus bukan sihir, bukan kerjaan setan, tapi bukti pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Sabar, Pak. Satu lagi permintaan kami. Tolong diperhatikan, ya. Tolong diperhatikan. Sebelum pertunjukan dimulai, kami harap kepada ibu-ibu yang tidak kuat melihat darah supaya jangan tonton ini permainan. Pada bapak-bapak, saudara-saudara yang punya sifat penakut, Mohon tinggalkan ini tempat. Selamat jalan. Ya. Kami tidak mau berurusan dengan yang berwajib gara-gara tonton kami punya pertunjukan, Pak. Jangan terulang lagi pengalaman kami seperti di Kalimantan dulu, Saudara. Seorang ibu tergeletak pingsan lantas mati akibat jantungnya copot melihat kepala terpisah dari tubuh. Untung ada seorang anggota kepolisian yang menonton bersedia sebagai saksi, Pak, bahwa kami telah keluarkan peringatan terlebih dulu. Alhamdulillah. Jadi kami tidak bertanggung jawab kalau ada korban jatuh di sini akibat... Pak, saya beli satu, Pak. Beli apa? Saya mau beli obat, Pak. Siapa dagang obat? Kamu siapa? Saya sakit, Pak. Saya tidak tanya kamu sakit. Apa maksud kamu ganggu saya, ha? Mau coba? Iya. Saya mau coba, Pak. Oh, bagus. Masuk, masuk, silakan masuk. Masuk. Apa angek-angek? Hah? Baa caro ko, tapi ambo disuruah mamanciang, tapi ambo baagik-agik aja, baa caro ko. Bahasa apa itu? Kamu baca-baca mantra, ya? Hah? Mau ganggu saya punya pertunjukan di sini? Baa caro ko. Ndak paham, ndak mangarati aden caro ko, dah mah, yang ko aden diahik aja. Buset, gila ini orang. Tunggu, Mak, tunggu, Mak. Pergi. Tapi... Pergi! Bangsat kamu. Enak saja ganggu orang. Mau mampus apa? Awak sudah disuruah itu dipegang aja lah. Wah, ada-ada saja. Saya teruskan, Pak. Kenapa orang bisa sampai mati melihat peristiwa mengerikan? Kenapa si ibu orang Kalimantan tadi jadi korban? Tidak lain karena semangatnya lemah. Kenapa dia punya semangat lemah? Jawabnya hanya satu. Karena kurang darah. Iya, kurang darah, Pak. Menurut Profesor Kalamai Weizmann, guru besar Fakultas Kedokteran Jerman Barat, bahwa darah adalah generator dari seluruh organ tubuh manusia. Tanpa darah orang tidak bisa hidup, Pak. Darah ibarat aki bagi sebuah mobil, umpama listrik pada sebuah mesin. Biar Corolla atau Mercedes keluaran baru, mesin bagus, jalan mulus, supir pun berpengalaman. Tapi akinya suak, mogok. Ya. Bagaimana supaya mobilnya jalan lagi, Pak? Cas akinya, pasti beres. Tuh. Pak, begitu juga tubuh manusia, Pak. Bapak kalau mengalami kurang darah, badan akan loyo. Tenaga kurang, muka pucat, pemandangan berkunang-kunang, hilang gairah hidup. Bapak saudara sebagai petani, kerja di sawah atau di ladang. Baru saja kerja secangkul dua cangkul sudah mengeluh. Waduh, capek, tulang rasa mau rontok. Tuh. Akibatnya kerja terbengkalai, Pak. Bapak sebagai pegawai kerja di kantor pemerintah atau swasta, baru duduk 10 menit sudah lemas. Tangan geger, pinggang pegal, kerongkongan rasa kering, kurang darah. Bapak saudara sebagai pedagang sibuk menghadapi langganan saban hari, baru saja layani dua orang sudah pusing, mual, dan suka marah-marah. Akhirnya langganan lari ke toko sebelah, kurang darah. Pelajar lemah ingatan, perempuan tak cocok bulan, olahragawan prestasi menurun. Semua akibat kurang darah. Hati-hati, Pak. Ya. Jangan salahkan istri yang cantik rupawan mencari kapal lain untuk menumpang, disebabkan perahu Bapak reot dan bocor. Tidak mampu berdayung mengikuti alunan ombak di laut lepas, sementara pantai idaman semakin jauh di balik karang. Maaf, Pak. Ya. Bapak kurang darah? Dengar tetangga bertengkar sudah kecut, jantung berdebar-debar, suka keluar keringat dingin, sering mimpi jelek, daya seks menurun? Jangan khawatir. Para ahli kesehatan kita telah menemukan sejenis obat yang paling ampuh untuk mengatasi keluhan Bapak. Hasil pengolahan laboratorium dengan peralatan yang lebih canggih. Obat apa itu, Bung? Sabar. Akan kami perkenalkan kepada Anda salah satu hasil pembangunan negara kita di bidang farmasi obat-obatan. Sebentar, Pak. Iya. Sebelum kami lanjutkan permainan debus dan potong kepala, sebentar akan kami tunjukkan contoh obat tambah darah made in Indonesia. Coba keluarkan satu bungkus. Ya, cukup. Ya, ini barangnya, Pak. Nih, Bapak lihat. Ini obat terbikin dari ramuan-ramuan tradisional dalam negeri. Diolah secara modern dalam bentuk kapsul. Nih. Bukan jamu, Pak. Ya. Nah, kau jamu. Apa dia punya merek, Bung? Silakan baca. Bapak bisa baca? Nih. Merek jelas dalam kemas indah menarik. Lihat. OTA. OTA dibaca ota. Ota kependekan dari kalimat obat tradisional asli. Bapak ingin tahu siapa penemunya? Ini obat diciptakan atas jasa empat sarjana jenius putra Indonesia. Siapa beliau? Mari, kita baca. Nih. Satu, Dokter Sumantri dari Jawa. Beliau lulusan Universitas Kamiko Sansaro di Jepang. Kedua, Dokter Marhalim dari Sumatera. Tahun 81 mendapat penghargaan dari Tarambau Huldebite, satu lembaga kesehatan terkenal di Eropa Barat. Yang ketiga, Dokter Joe Laufeh, keturunan Cina ibu Sunda. Pernah kerja sama dengan Tuan Lu Tangcang, ahli obat-obatan tradisional bangsa Cina. Keempat, bertindak sebagai penanggung jawab, Bapak Profesor Dokter Arjo Saringat, pernah 3 tahun menjadi staf ahli Rumah Sakit Farshayan di Timur Tengah. Ah, ujan dak manenggang. Alun talakik lun bagi ubek nyo lah turun. Maya-maya se. Iyo, Mamak banyak rede bana. Ayo, waden jadi sasali, eh. Iyo kan lamo bana pambukaannyo tu. Ai, ai, ai. Waden labiah tahu. Tapi bantari baa tu andaknyo. Satu ka tangah dipacucuak-cucuakan se ubek tu kurang banyak macam nantun. Ah, mukasuik dari mantari tu ndak itu doh, Mak. Amak tu jan banyak bana batele-tele. Den labiah tahu jurusan den. Yo, banyak na lampu-lampunyo. Lampu-lampu, ya. Waden labiah tahu, baa caronyo maadok urang banyak tu tantu di den tu lah karajo den tu lah 15 tahun. Pabilo masonyo carito sudah bapangakan marak bola, tantu di den. Pacuma den salaruik salamo nangko ko manggaleh ubek. Sambuah anak buah den dah lapeh jadi urang sadonyo. Iko takilang di mano awak. Di Mancirabang se tagak sadonyo. Bak galat. Ya iyolah, kaburuak. Eh, kalau Mak Rajo kadang-kadang, ka lai paham jo situasi aturan. Aturan rika ujan ka turun tu, ah. Aja mangecek je lai, Jo. Ndak lah. Ya, iko ulah Ajo laweh, ko sadualahnyo tahu indak? Walau ko awak basalahan. Maudi, dipandi ya surang-surangnyo. Jan bagalakan. Tapi ambo disuruah mamanciang, tapi ambo lah dijalankan punyo itu, Nah. Apo namo kato-kato, tapi ambo baberang di nan rami. Ndak kanai berang ni pulo, untuang ndak den tuga jo tangan, ndak den simbek-i. Itu ibo. Ni mah di ma lai lah mancirupuih se masuak. Ibo ti, salah. Ibo ti. Lah, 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 tu, Mak. Di ma ndak ka den kato-kato, iyo, sudah lah, jan buka dia, dia lanyang, wis, oh, Mak, lah, tu, alah, tu, Mak, lah. Panek den awak pulang ka salah-salah. Alah, tu. Ndak di den ndak ka malancua kalian. Alah, tu, Mak. Ndak guno salah manyalahkan tu, Mak. Iyo, manjali alun rasaki di awak lai. Betul. Kalau kini ko, kalau indak kini ko jo den, ah. Bisuak bagaimana? Hari kan masih banyak lai. Malikik barisuak tu yang ka dilangekkan. Ka makan batu, macam tu. Yo, kapatang juo ndak jo pacah talua. Wai ang, jan baturo juo lai. Yo, antok se lah, Mak. Ajo ko ciek antok se lah. Antok se lah, Jo. Kan jalai. Ah, iko, yo, maoh yo, Mamak, ah. Oh, maoh kalau buliah, kuah, tantu kok lah bisa ado mangecek dah. Kalau buliah, kan, ado ka mangaluan pandapek saketek, Mak. Pandapek yo ajo lai. Ah, cando iko, Mak. Kok den perati-peratikan salamo ko asie pajalanan kito, Mak, kan lah dari Padang sampai ka Jawa, nah, sajak dari kampuang. Rasonyo kito ko indak kurang barasil dalam pajalanan awak ko, Mak. Kalau nak capek kayo pai mancacak ka Proyek Senen tu, ka Tanah Abang tu, palah. Ah, indak baitu doh, Mak. Amak ko ado salah deh. Yo, jangan salah. Capek se mamburansang, Mak, kan? Iyo, dangan lalu. Kan awak bakongsi, kan? Ha. Tolong pulo Mak dangakan pikiran kami ko, ah. Iyo. Ha. Itu ndak, eh? Lai ka Mak danga ka? Nyo taruihlah, ha, ayang dangakan. Ah, nampak-nampaknyo di Jawa ko, den caliak, Mak. Ah, urang ndak namuah lai mambali ubek propaganda di tapi jalan cowak ko lai dah. Mungkin kasadaran masyarakaik di siko lah tinggi, Mak. Mungkin juo. Ah, jadi, kalau ndak dialiah usaho awak caro lain tu, ah, ado raso yo ka batambah hanyuik juo awak nanti, Mak. Tambin awak, tambin. Nah, itu nyo deh, Mak. Pandapek den baitu juo, Mak. Kalau 15 ari ko awak ka Jawa Barat ko, Mak. Yo. Terutama kalau di Jakarta awak kini ko. Iyo. Iyo. Acok tekor awak, Mak. Iyo, kalau berutang masalah. Lapeh. Ha, paliang-paliang yo, Mak, ko, ah. Ha, lapeh ongkoh, eh. Ko rokok. Tambah lamo, tambah dalam karek awak ko, Mak. Taruih lah, ado jo, indak? Itu tu, Mak. Marah lah tadi, mantari lah mangaluan pandapek pulo. Ajo, bah. Cubolah. Ado. Sabana e ko, ah. Ha. Nan dek kami-kami ko, ah, bukannyo ka basuruik ko, Mak Jo. Tapi kalau dapek andai iyo, iyo, iyo ndak ya? Ah, itu tu nyo. Iyo, iyo, bah. Iyo, itulah iyo, iyo. Ka bi mundur, yo. Ka bi pulang lah sodonyo. Ah, tapi jo maaf ko, Mak Jo, ah. Ha. Ah, ko ambo, ko ka mangecek ko, ah. Ah, iyo, cubo kaluan pandapek tu ajo, Mak. Andaknyo. Ha. Usah kito itu, baa namonyo ko, ah, basenjang-senjang batua. Ah, manurun pikiran ambo, salain dari manjua ubek ko, ah, istilahnyo, propaganda, ah, iko masonyo ndak ado lai kini ko, ko doh. Ha, itu batua juo no kecek Ajo tadi no, Mamak. Ha. Tadinyo kami lah Mamak kaluakan dari karajo-karajo yang maksiat salamo ko. Ah, iyo, ha? Batua. Ah, kami lah baranti bajudi dah. Lah baranti main-main takok-takokan dia. Takok-takokan. Ya ndak? Lah kami turuikan Mamak kamari. Tapi sudah kami turuikan Mamak Rajo Angek ko, eh. Lah dari kampuang lah ka Jawa. Ah, nampaknyo ubek lakek pantang talampau. Ah, iko nan taraso dek kami, Mak. Iyo. Kalua dari muncuang buayo dah. Iyo, dah. Eh, lah masuak lah ka muncuang harimau. Iyo, dah. Jadi, karajo kito ko salamo maksiat sajo doh. Bak roda padati je, bak muko kain saruang, bilo ka salasai yo, Mak, deh. Iyo. Jadi, kok lai sasuai jo Amak, deh. Iko kok lai sasuai ka. Kok indak tu ka baa lah, yo. Ah, kalau kito aliah usaho kito ka nan lain, baa nyo, Mak. Umpamo jo, manggaleh baketek-ketek, baa nyo. Ah, iyo, Mak. Kok dapek, Mak, ah. Bialah saketek rasaki ko. Yo. Tapi halal. Halal. Ah. Bak kecek Mak Kapatang ko, ah. Barakai nak no. Yo. Ha? Yo. Barangkai. Mungkin itu ni cari. Barangkai bae lagu, Mak. Barakai ko ajo ko batele, se, Mak. Iyo, kan ambo kurang pandangaran. Sabalah ko nan ka elok, yo. Pikia cacah. Ah, cak itulah, ja. Ah, kini macam nan tu sajolah dulu lah. Ha. Kito baliak dulu ka Jakarta. Ko lah lamo awak ko badolang-dolang di siko ko, di Banten, di sagalo macam ko, sampai-sampai ka Cilegon ko, kito lah masuak. Iyo ndak dapek pitih doh, ndak? Ha. Ah, samalam duo ko kito pikiakan bana masak-masak. Iyo, iyo. Ambo alun manarimo pandapek angku-angku lai, tapi alun pulo manulak. Ai, ngan nantun sajo dulu kecek kito ari ko. Lah. Kama lah ko yo. Bi maradak jo tangah malam bagiriak. Bapitih di saku indak. Mamaro urang razia KTP, iduik ka lah. Barandam lah di kantua pulisi ko. Indak tacemo mancilok lai. Hah, lah ampia pulo abih TV alun bi nampak lai puncak iduang surang-surang. Disasek bagai ko lah. Lanteh angan ko nyo nan ka mancari-cari doh. Sagadang nan ko nagari, kama ka dirawakkan. Tah, eh. Janyo lah. Jaleh den ka lalok dulu. Kok takana di jalan tadi? Kok tahu lah urang tu, ah? Yo. Bukalah pintu tu lai. Mak Rajo. Mak. Ya, tu. Oh, kami, Mak. Oh, buka pintu, Mak. Marah Jojo, ah. Baa iko? Ento. Lah bi pulang sakali. Baa. Eya, ko nan bagalak. Nan bagalak kan eya. Adai, baa iko? Ko lah bi tasapo bagai ko di jalan tadi. Oh, ya, ya, ya. Bi mangai ko namonyo? Bara. Oh, bara. Ajo, ajo. Adai, ko lah kanai ko. Ya, lah tatameh. Baa, baa. Ajo, ajo, ampia tatangkok. Tatangkok? Apuseh. Kok lai kajaran. Nah, tatangkok lah tadi. Itu mangko ka lamo pulang, ye. Alah, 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 tu jadi galak je, lalok. Dangalah deh, Mak Datuak. Ndak iko urang baranti apo ka iko? Sabana hebat. Baa. Kalau ambo carito. Oh, ka bacarito, yo carito. Kalau nyo bi galak juo. Ha. Eya nan tajadi, eya. Eya nan dapek. Amarah lah mancarito. Ndak dapek dek ambo baulang doh. Ah, ya, ya, cubo, cubo. Tunggu lu, dah habis kan dah dulu. Dah habis dah. Tinggal, tinggal. Ah, macam iko, Mak, tadi, Pak. Caritonyo, tapi mancuraki, ya, surang-surangnyo. Ya, cubo carito lah. Ah, tadi sasudah solat Isya, kan? Ah, jadi? Kami kan kalua, iyo, batigo. Udui. Kalua batigo, pi. Astagfirullah. Nah, batigo. Dah tahan dah paruik dah, dah. Ah, jadi kalua batigo tadi. Jo mantari bagai. Mantari ma tu? Astagfirullah. Ya. Eh, mantari ma marah? Mantari. Hah? Tapi angku-angku pai batigo, keden pulo batanyo, kan ma tu mantari? Ah, mantari, ai, ko gawek, gawek mah. Ayo, Bak. Mungkin nyo tasasek, nak? Di ma? Di ma tadi awak kan karel kareta api. Nyo diarak urang mudiak batang aia tu nampak ado den, ya. La ilaha illallah. Entahlah. Ah, bia aja lah. Beko kan pulang katonyo. Boleh lah gadang lah. Ah, jadi itu, Mamak. Ah, nak den taruihkan carito den tadi, kan. Bagalak bakapanjangan tu, lantengan tu. Iyo, ah, ndak tahan dek paruik den. Jan galak jo, ah. Ni jalan kan. Ndak tahan lo dia tu, Mak. Ah, den carito lah. Carito lah, ha. Ah, sabananyo kami tadi bajalan kan ndak ado tujuan, ya, Mak. Ah, ndak ado tujuan, ya. Ya. Ah, kami mudiak rel tu sajo, ah. Iyo. Ah, maota sambia bajalan tu, ah. Rel di rumah awak nangko. Iyo, batua tu, belum nan dakok, kan? Iyo, jadi? Ah, ndak tahu-tahu lah tibo sajo di bawah jambatan tu, sinan tu, ah. Jambatan. Jan galak jo, Jo. Jambatan Duku Ateh tu. Ah, tu, ah, namo dah ndak tantu dah, den. Ateh, ah, jadi? Ah, di sinan kan yo agak kalam, ah. Iyo. Eh, tapi urang rami sinan nampak, den. Basasak laki-laki, yo padusi nan, ah. Iyo, iyo. Ah, tu. Eh, tahu-tahu dah. Ha. Ah, kami didakek-i dek urang padusi batigo. Urang padusi? Iyo, padusi. Ah, jadi? Ah, nyo dakek-i dah. Ah, alah samparono dakek dah. Ah, yang bapandang urang tu ciek-ciek nah. Eh, rupo mo deh. Sakik, eh. Yo rancak-rancak yo, Mak. Indak ubah bantuak patuang-patuang pakaian di pasar raya di Padang tu dah. Iyo, taruihlah, ha, rancak-rancak, iyo, nak gadih-gadih, yo, santiang, yo. Indak bagarah-garah dah. Ha. Ha, rambuik dia keriting dia. Bibia sirah. Ha. Tujuah macam warano pipi dia, tigo macam. Ha. Tujuah macam, tigo macam lah, 10 macam. Ah, yo, itulah tambahan, ha. Ha, jadi? Ha, baunyo, Mak. Jan galak jo, Jo. Kan dia ndak jadi dia macam itu, kan? Ha, taruihlah. Ha. Tarian je lah. Ha, baunyo tu ni, lau rabi, Mak, ya. Ha. Baun cubadak masak dia, Mak. Ah, jadi? Ah, mulo-mulo. Ah, nan surang dah, mintak rokok ka den, Mak. Ha. Eh, adek mantari dah, bagageh manyiriah samo pesok nah. Oh, mantari magiah pesok. Ah, nyo kami kan badakok gitu tu. Iyo, jadi? Ah, ka ambo nyo mintak pulo rokok. Rokok dong, katonyo. Jadi? Ah, suaro, Mak. Ha. Suaro dia lah sarupo bana suaro patuih, Mak. Gadang, Mak. Ah, itu, dia jangan galak je lah, kau. Dia macam itu. Kau dah nampak je puntuang orang. Eh, mana? Ah. Sakit, sakit, sakit dah. Ah, tu dia caliak-caliak, Mak. Eh, kiro Mak den caliak kali ye, Mak, dah. Dia bajakun ni, Mak. Ah, tu dipapendek carito, Mak, den sakik paruik dak talok den, kan? Bajakun. Ayo. Bajakun panjang jakun ni, Mak. Alah. Bantuak ayam jantan dia. Iyo, iyo. Ah, kami batigo ni, Mak. Alah diriknyo, Mak, eh. Dirik sorang-sorang ka nan kalam. Jadi? Eh, waden den manuruik, saden kamari dirik, eh. Ah, iyo. Ah, di anu, dipacik tangan tu ni, den lah manuruik, saden. Ah, sudah. Salah je dah. Sudah tu, baa lah, iyo, kalau manuruik tu, jo. Ah, sudah itu, baa dia, Mak, nak. Iyo. Baa lah, taruihlah. Adai, bimangai ko. Aco, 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 pulo lah. Tambah lah, Jo. Ndak tahan galak dah, dah. Ah, kalau nan dek ambo, Mak. Ya. Ambo ndak mangatahui doh, Mak. Kama pai si Marah ko ilang, eh. Di tapi batang aia, ambo lai mancaliak mantari. Ya, jadi? Ah, nyo agak jauah. Ha. Nan ambo jamaah-jamaah. Ha. Ah, ndak bisa bana ambo mancaritoan kasadonyo doh. Itu. Baparang batin ambo ko jadi, eh. Iyo, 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 iyo. Hanyo nan jaleh padusi tu, Mak. Ha. Ha, tando-tandonyo cukuik. Memang urang padusi, yo? Memang urang padusi. Ha, tapi bajakun. Ha, iyo, iyo, iyo. Ha, taruih, taruih. Ha. Tapi mancaliak bangunan tubuah, eh. Ha. Ya Allah, bantuak bintang filem Hercules nampaknyo. Ah, jadi? Masya Allah. Kareh kasadoe. Bulu kaki mak bantuak sapu ijuak buatan silungkang. Ah, kalau macam iko lah potongan barang ko, ah. Induak-induak aloko nan kecek ambo. Iyo, iyo. Sudah tu, Mak. Lah agak lamo maota-ota. Ah, sakadar maota sajo ko? Ah, indak. Ado carito saketek ko, Mak. Namo carito, nah. Ko sensor saketek ko, ah. Iyo, iyo. Pendeknyo baitulah, Mak, ah. Ah, paratiannyo lah agak ganjia nampak dek awak. Iko ko. Lah lindok mato, yo? Iyolah, lindok mato, eh. Ah, jadi. Iko yo babayo ko kalau den padian tawih paja ko, ko. Iyo, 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 iyo. Ambo tagak kalua. Iyo. Dipaciannyo ambo. "Eh, manga ko? Ko ado talok den, ko ado cameh di tangah ko mah." Oh, iyo, paciannyo jo. Iyo, dikareh-kareh lah tu. Dak, kalau induak-induak di malah sakareh tu pacian eh. Hai, ko lah jaleh, ko lain lah. Samantaro tu, Mak, tadanga di subalah dek ambo, si Marah sadang basiarak-siarak pulo, bategang-tegang, bahunjun-hunjun jo baliau tu. Jadi taruih lah, Jo. Nah, itulah. Tapi ka bacarito, an. Taruih lah, taruih lah. Ha, ka taruih ka Marjo. Tadanga urang maluluang gadang. Wah, tolong! Sadang dikarubuangi urang. Iyo, iyo, iyo. Urang padusi, ni nan dicitoan tadi ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Banyak rupo, eh. Tapi dicaliak pulo dek awak si Mantari. Nampak pulo di ambo. Puntang lantiang dek lari. Bantuak dikaja halu, eh. Oh, jadi Mantari tadi dipakajaan urang macam tu? Ikan iko lah ko, ah. Iyo, kaja-kaja, sajo carito, ha. Ka subarang jalan gadang. Iyo, iyo. Ah, bo rupo, eh. Lah takuliliang pulo. Ah, di urang-urang tu. Dek urang-urang nangko. Iyo, iyo, batua, ha. Jadilah sasak pulo angok ambo. Baa lo lagak ko, kok nyampang bajadi, ko ampiak nyo doh. Iyo, iyo, iyo. Hai, ko bodoh ko. Tampak tagalatak, tagalatak. Eh, ko gawat ko kecek ambo. Hah. Lari mudiak, lari hilia. Bacaliak, nan ciek si Marah, nan ciek si Mantari. Iko ko. Jadi? Dipakajakan urang tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Dak tantu lai nan ka dikaca baliau tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ambo caliak lah puntang-pantiang lah kusuak-kusuak sainggonyo habih tanago mungkin. Eh, tapi takuik kan lari habih lai. Ah, jadi? Itu. Dicaliak bakeh tampek lari itu. Lambang, lambang. Tanah tu dah buek, eh. Tapi di awak manggulicik ko. Iyo, iyo, iyo. Lapeh ka tasiun. Sadang tahangah-hangah di sinan, dicaliak lo di awak. Ado urang, rupo si Marah di sinan. Oh, lai bamarah di sinan. Iyo. Batanyo lah awak kawan. Iyo, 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 iyo. Si Mantari tadi kama? Iyo, iyo. Antah kecek. Pokok wakatu itu, ah, tunggu dulu. Nan marah tadi, ba apo lo katibo, ba carito marah katibo di tasiun tadi? Ah, itu tanyo lah kawan, eh. Bajadi dah, Wak. Ah, kalau ambo yo, Mak, yo ndak? Ah, mulo-mulo tu, ah, lai manih muluiknyo. Ah, jadi? Ah, tu kami maota-ota ni, Mak. Ah, badakok-dakok duduak lah. Iyo, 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 iyo. Ah, ota-ota tu macam-macam se, Mak. Iyo, iyo. Mesra, Pak, yo? Ah, iyo, deh. Mesra, Pak, yo? Yo, macam ajo tadi kiro-kiro lah. Ndak usah dicarito nan ota. Ayo. Ah, taruslah. Ah, kasudahnyo ndak. Kalera tu mintak pitih katonyo, Mak. Apo nan ka den agiah, kan? Katonyo dah. Gua nggak mau, katonyo. Gua sudah dipegang-pegang. Bayar dong, katonyo. Ndak ka sasak angok dah, dah. Mak lah. Ah, jadi? Awak dak bapitih dah. Iyo, iyo. Disasak abiahnyo dah, dah, dah. Ah, iyo. Mintak pitih dah. Ndak dapek aka dah lah, Mak, yo. Ha? Yo, den bae manggalambuang kalua lah. Dio ulang kampek den tinting nah abih lari di Mak, yo. Ah, ruponyo ajo lah bak di pabatuan dek urang-urang lah. Ah, den ndak tantu den lari abih, ndak tengok-tengok lah ka balakang dah. Alah. Ilah, ilah, lah. Nan ka indak-indak se karajo angku-angku. Eh? Untung tu lah angku-angku. Ha? Untung tu. Kalau indak, nanti disuga-suga masuak Kalimalang tu. Tu batang aia tu Kalimalang namonyo itu. Eh, betul, ah. Itu urang-urang banci. Tu lah jaleh. Banci awaknyo? Urang banci. Banci awak ko? Caro awaknyo bujang gadih, ko, eh. Oh. Ah, itu urang ndak batua tu doh. Jadi, kalau dapek tu tadi ajo, mantari ataupun marah, yo, ah, dipulintakannyo aguruah ari mangko ka lapeh. Ondeh, mandeh. Macam mana tu? Nan urang-urang tu manga itu pikiun. Iyo. Ualah Tuhan, la ilaha illallah. Mak. Oh, Mak. Ah, sia tu? Hah? Sia tu, ah? Di lua. Mak. Hah? Buka pintu, Mak. Oh, mantari. Sia tu? Ah, mantari, mantari. Mantari, mantari. Buka pintu. Buka, Mak, buka pintu, ah. Oh, ayo, mantari, mantari. Kama tadi lagi? Ah. Putiah, putiah, putiah. Apa putiah? Putiah, putiah, putiah. Ah, nyo ka ma, Rajo? Talok di Jakarta, ko, Mak. Banyak setan ubili siko no, ko, Mak. Ah, manga apo lo iko? Agiah dasun lah, dasun. Anto manangih, nan putiah ko, ya. Oh, dapek nan putiah. Urangnyo putiah? Indak lah putiah, tapak tu lari-lari. Oh, tapak. Oke, ya, anu putiah. Jadi, aja manangih, aja manangih. Acu carito. Yo, kan? Nak baraso kan ajo si marah, nak baraso. Yo, tadi lah den kecek kan. Kito batigo-tigo aja kama-kama. Kalera tu, urang padusi cilako tu. Sorang-sorang. Galak di, eh. Acu carito. Alah, bo den jadi. Ba, ba, ba. Cubo tanangkan angok dulu, ba. Den lalok lah, nak talok den lah dah. Cubo tangan. Ba, ba, nan tajadi. Iyo, dikateh kalau carito kito danga dulu ko, Bang. Carito ko. Ah, carito. Ah, danga, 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 ajo. Ba, ba, apo lo ko yo? Ah. Kito ikut talok tu. Ah, jadi? Minta pitih dia baliak, Mak. Pitih apo lai kito minta, eh? Ah, saldo pitih ni kan lai jo dek mamak tu. Saldo pitih nama? Yo, siso pitih den tu. Ado pulang tu. Siso pitih nan 15.000? Iyo. Di ma ajo lai nan mamakan salamo nangko, yo? Deh, deh. Adai, mangai ko. Alah, alah. Ah. Caritolah dulu, parkaro pitih lai, Mak, lah. Aia, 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 minum, minum. Ah, ado nyo, Mak. Minum. Adolah deh. Ko, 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 aia. Tibo, ko giliran den bacito yo, Mak. Ah, bacitolah. Tu Ado dipaburu ko, di urang sampai ka dakek lirik kadai sate. Oh, iyo, sate di muko tu. Lapeh ka sabaliak ka jalan gadang tu yo, Mak. Ah, jadi? Aden kan sabananyo, Mak, aden kan lah naiak anu tu. Ah, naiak ka ma? Naiak oto. Oh, entah lah naiak oto. Dek karano ado, nan carito nan kini, dek karano ado lari-lari, balari urang maliang dah jo, Mak. Ah, iyo, jadi? Ruponyo, lai ndak dapek dinyo den, Mak. Ah, lai ndak dapek, jadi? Tapi, biapun ndak ado lai nampak urang mangaja jo, Mak. Den tintiang jo. Den tintiang jo, lari surang den. Ah, iyo. Iyo, iyo, iyo. Lah yakin bana den ndak dituruikan jo lai. Ah, baru den bajalan biaso jo, Mak. Ari bajalan. Bajalan se den taruih jo, Mak. Indak tantu arah. Deh, ka ma lah sasek ko den ni. Pas sudahnyo, tibo di tapi jalan gadang tu, Mak. Antah di ma daerah tu. Ah, den ndak paham den tu doh jo, Mak. Jadi? Ah, kabatulan. Maogok-ogok se lah jo, Mak. Lah sudah angok den ko lah salasai turun naiak jo, Mak. Ah, jadi? Lalu se bis. Ah, ko bis. Iyo, iyo, oto, oto baranti di lampu merah jo, Mak. Iyo, iyo. Den caliak merek di ateh tu jo, Mak. Tatulih Tanah Abang. Ah, iyo, jadi? Ah, laki-laki se den maloncek se ka ateh jo, Mak. Ah, jadi? Den maloncek jo, Mak. Nah. Ajo oto tu ko batingkek duo jo, Mak, ko. Iyo, iyo, jadi? Den naiak se ka ateh jo, Mak. Ka nan tingkek duo tu tadi. Iyo. Atau gagau pulo den di ateh jo, Mak. Den turun lo ka bawah. Bang, ko tagagau. Jadi tanyo tu urang, "Kok turun?" Indak takuik den, kok sopir dak ado di sinan tu, je. Di ateh tu dak ado sopir tu, Mak. Iyolah, ka jaleh hongok se mantagi. Ah, tu lo bajalan taruih, Mak. Iyo, iyo. Kok kama-kama antah, nan paralu di diri ko salamaik je, Mak. Iyo, iyo, iyo. Tapi lamo-lamo sampai juo ka Tanah Abang. Oh, lah, iyo, sampai Tanah Abang. Pasisia indak banyak doh. Ah, dek lah malam barangkali, yo. Iyo, iyo, iyo. Dek lah lamo ko, cingkariak lah manyorak. Iyo, iyo. Simanggih ada. Oh, di ateh oto tadi ko? Iyo. Disoraknyo di sitokar. Iyo. Simanggih ada, ah, itu nah. Alah, turunlah urang laki-laki surang. Namo Simanggih. Namo Simanggih tadi tu. Tangan ati, weh. Eh, ko, sakuatir ko, ko Simanggih, ko pasti namo ko. Ah, taruih, taruih, taruih. Ah, oto bajalan taruih. Komda ada. Ah, basorak pulo situkar tu. Ah, jadi? Ruponyo urang tu ndak do. Tadanga pulo panggilan ciek lai. Patra. Ah, lah turun pulo den jo anak, lah turun pulo anak bujang jo, Mak. Ah, sudah tu jo, Mak. Di muko patuang ado urang balari, Iyo, di Pancoran namonyo tu. Ah, tu ah. Tapanggia pulo si Sati. Tingga kami baranam jo, Mak, lai. Si Sati tadi turun? Iyo, tadi turun ajo, Mak. Jadi? O limo, o limo. Ah, turun urang balimo jo, Mak. Alah, tu satu kesudahannyo tingga se den surang jo, Mak, dalam oto tu. Den ambiak labiah galak, ah. Bala ka galak den. Kita kan pulo ko. Penderitaan. Alun abih sabatang rokok jo, Mak, lah. Iyo. Oto lah masuak terminal ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, den caliak-caliak tandonyo. Ah, ruponyo indak di Tanah Abang doh, Mak. Undeh, gawat ko je. Lah sasek naiak. Iyo. Ah, jadi? Aden tanyo ka sopir. "Ini di mana ini?" "Cililitan," kato sopir tu. "Manga ka Cililitan lo, aden nan baok ko." Tu ko tulisannyo ko je, Mak, ka Tanah Abang. Iyo. Tulisannyo ko jaleh Tanah Abang. Jaleh Tanah Abang, iyo. "Sabanta lai barangkek, Pak," je. Ah, itulah heran den, Mak. Ai ko, ai ko mastilah dipangu ado pulo den di urang oto nampak. Iyo. Daripado batangka-tangka je. Aden nantok sen duduak, duduak anu, baduduak, baduduak batu aja ni. Duduak manih ni dalam oto tu, Mak. Dek lah lamo oto bajalan ni, Mak. Alah, kaka ko. Pitih tingga 100 ko, ongkoh ni, Mak. Jadi, abih si malu ni, Mak, no. Iyo. Mambana den ka urang oto tu. Jadi? Ruponyo sopir tu lai urang awak pulo, Mak. Ah, lai perai ongkoh den no, Mak. Tuju. Lah tibo di Pasar Tanah Abang. Ah, den lah basisio ketek se pulang je, Mak. Tapi ibo ati den, Mak. Indak talok den Jakarta ko, Mak. Jadi lah. Ruponyo, Marah kalua di simpang se anu tu tadi tu, di Mantari, ma namonyo? Mantari. Hah? Mantari. Iyo, Mantari, yo, batua lah, simpang anu tadi. Ruponyo Mantari ko kalua di simpang Setiabudi ko. Lah, batompang bis nan ka Cililitan. Sabananyo kalau di subarang siko, sabalah kamari ko, naiak, itu capek tu sampainyo di Tanah Abang. Iko batompang oto nan ka pai, tantu iyo dibaonyo babentan-bentan ka Cililitan. Ya, ya, ya. Iyo, di ma den ka tahu jo Mak tu. Untuang ado oto, kalau indak, antah ka baa jadi ino ko. Tapi, aden heran, Mak. Baa heran kan? Baa sababnyo namo ambo ko ndak dipanggia-panggia no di urang oto ni, oh, Mak. Si Manggi lah tapanggia. Iyo, si Sati lah turun. Panggia, Mak, tu, ah. Tapi nan marah, nan Mantari ndak turun-turun. Iyo, den raso mungkin dek karano den ndak punyo kartu KTP ko, atau KTP ko jo, Mak, mungkin. Iyo, iyo. Atau karano den ndak mandaftar ko. Takana naiak. Iko yo sabana lah mambuek malu urang balingka, Mantari ko. Ajo ni bawa-bawa lah kampuang, ah. Indak kan. Dek andi, dek andi awak. Iyo, den ka batanyo ka Marajo Angek, manga lo Ajo nan manjawek. Eh, Mantari. Sato lo den balo. Namo-namo nan Mantari sabuik tadi dah, ha? Ah, itu ndak namo urang dah. Oh. Iyo. Ah, ndak lah namo binatang dah. Ongok. Oi. Ah, tapi namo jalan mah, kan yo itu yo, Mak. Si Manggi tu namo jambatan tu, Mantari. Iyo, iyo, Mak. Komdak tu kependekan dari Komando Daerah Kepolisian. Jadi di kantua polisi, ado turun kantua polisi itu tu mukasuiknyo. Iyo. Ah, istilah biliknyo kan Kapolda ko. Iyo. Ah, Patra tu namo gedung, namo hotel gadang. Ah, oh. Sati tu memang namo urang awak tu, tapi nan dimukasuik si Tokar tu Apotek Sati atau Sati Plaza di Pancoran tu, itu namo almarhum, ya, nan punyo tu almarhum Ngku Datuak Sinaro Sati tu. Oh. Iyo, urang Sumawang tu nan punyo. Oh, urang awak, ya. Tapi nan Sati tu bukan Sutan Sati ni sudah turun. Sia nan turun tantang Sati ko, ah. Ah, itu mukasuiknyo tu. Oh, ya. Oh. Mantari. Ah, Mak. Siko lah sabanta. Iyo. Duduaklah. Jadi, Mak. Marah tadi, mah. Marah. Ah, ambo. Iyo, Ajo, Ajo, Ajo sakalian lah mangecek. Yo, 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 yo. Ah, nangko lah. Manjapuik parundingan kito duo malam nan lapeh. Lah. Yo, yo. Yaitu satantang usul angku-angku untuak baraliah tagak tantang usawo kito ko. Iyo. Ah. Sabananyo lah ambo inok, ambo manungkan, dipikia, dikana-kana, dibawo manungkuik manilantang. Ayo agak taraso di ati ambo. Lah ambo elo angku-angku dari lanyah, kini tabawo ka tangah bancah. Memang batua tu. Iyo. Nasib dek awak. Parbuatan kito manggaleh ubek salamo nangko nyato saseknyo. Ah, itu. Biapun caro agamo atau manuruik hukum. Iyo. Iyo ndak? Iyo, iyo. Nan kito ko, kito ndak manyalahkan urang lain doh. Iyo, batua. Nan karajo kito salamo ko. Iyo, karajo awak, ah, mako kini, yo, ambo sasuai mamuta haluan dalam mancari iduik di rantau urang kini. Ah, alhamdulillah. Nah, sudah tu baa lai. Ah, kan iko kaji, yo. Iyo, iyo. Nah. Alah ko nampak di angku-angku ranting tampat inggok. Ea kapadok kito di siko ko, ah. Ah, itu. Ah, kok lain nan bapikiran ka tangah kalah. Ah, dek marah tu nyo, kok lain bapikiran, eh? Ha, aden lai bapikiran mah, Ajo. Antah kok Ajo nan ndak bautak dah. Marah mungkin ndak baraka. Adai, mangai ko? Antah bapacaruikan. Eh, lalu lalang san. Iko barunding, ko ndak bacaruik-caruik, adai. Salah den tu. Wah, den kan maulang kecek marah Ajo. Aden ko den pantang den, ha. Ado pantang-pantang, kai. Oi, oi. Iyo, waden nan tasaleo tadi saketek. Antah sulepek den mangecek. Waden nan salah. Alah. Salah. Iyo, nan baraka-baraka tadi alah. Di Ajo nan saketek-saketek ko patukiakkan bana. Apo luruih-luruih se baa ka rami bungkuak. Salah den saketek tu, apa, kecek ndak baraka sagalo macam. Mukasuik ndak baraka den tu, ado buah pikiran, inisiatif. Ah, itu caro kininyo, ide. Ha, kok baluih-aluih je ide. Ado ide ndak? Ah, iyo. Ah, kan itu. Ah, maaf, ambo marah. Itu sabagai intermezzo caro modern ko mah. Intermezzo, intermezzo, tapi aden lah kanai ka dia. Ambo lah arok tadi tu. Alah pulo. Alah, nah, kini kito taruihkan. Jan disalewah-salewah jo lah, Jo. Ambo mintak dari Mantari dulu. Lai nan nampak ndak? Eh, lai bana, Mak. Manga? Ambo paratikan salamo tingga di Jawa ko, Mak, banyak caro mancari duit. Iyo. Di siko apo sajo jadi pitih ko no. Iyo. Tuntuang rokok jadi pitih, pacahan kaco jadi pitih. Batua. Sampai ka cicik ayam tu laku dijua ka pupuak bungo. Iyo, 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 iyo. Batua, batua. Kito ndak buliah ilang aka di siko. Beko mati kariang awak tu, eh. Samati-mati angin bia mantari, dilepong jo gincu sirah, disuruah tagak-tagak di bawah jambatan. Oh, jadi banci, ya? Ai, iyo. Kalau paralu, marajo angek sato jadi banci. Nan ka mahalau-halaukan urang-urang, nan ka tak namuah mambayia. Caro, eh, gua. Sunguik jadi cukua, yo. Iyo, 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 iyo. Alah, angku-angku pulo baru nan barani mampalalin ambo. Kini ambo taruihkan, Mak. Ah, taruihkanlah, Pak. Ado usaho. Ah, ya, usaho. Suatu usaho nan cocok bana untuak den. Manjojokan lagu, Mak. Manga? Ah, tu. Manga tadi tu? Manjojokan lagu. Manjua lagu. Iyo. Ah, baa pulo caro? Den caliak, banyak urang nan karajo kalua masuak jo ka lapau tu, Mak, jo gitar ciek sen tu. Nyo badendang-dendang je ciek sabanta, Mak. Satuih. Ah, pindah lo ka sabalah manyanyi. Satuih. Tu mangamen. Awak nyanyi pulo satuih. Ah, barangkali indak kurang panghasilannyo lai 4.000 sahari, Mak. Iyo, Pak. Ah, kama dicari pitih sabanyak tu? Ah, tu nan usul den, Mak, ah. Lai tu. Mangamen namonyo tu. Iyo, iyo. Ah, lai paham, Mak? Ah, lanteh ngan Mantari jadi tukang ngamen tu. Eh, baa lah ndak ka lanteh, Mak. Itu kan lah iyo mandi den jo, Mak, tu. Eh, Mantari. Ha. Ngamen tu aratinyo ngadu mental tu, ah. Jadi, Mantari musiti tahu, lain di pangguang, lain di lapau rumah. Batua, batua. Urusan ketek tu no marah. Kito di kampuang ngadu mental apo nan indak? Mangadu muncuang gai lai dikaukan. Madu muncuang, baa pulo lagu e madu muncuang, Mantari? Lah biaso batangka, badebat, batangka. Bacirigian jo kawan. Oh, nah, itu mah. Nan madu muncuang ko batangka. Iyo, kecil. Ah, jadi nan tabantuak urang barai. Iyo, iyo. Ambo yakin tu. Itu lain deh. Iyo, itulah. Kis-kis kato urang. Iyo. Alah, ya, itu kecek lah batuo-tuo. Iyo. Kis-kis sagalo macam. Nah, alah lah. Jan. Iyo, batua. Sabab ujian mental nan paliang barek, alah, di kampuang awak ko lah. Di Sumatera Barat ko paliang barek ko. Tahu angku-angku Minangkabau ko sarang cumeeh. Iyo. Nah, jadi Mantari ko memang lah talatiah di kampuang, ambo yakin tu inyo bisa. Iyo, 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 iyo. Baa bana kahebatnyo cumeeh nagari awak ko. Iyo. Barangkali kalau diadokan festival cumeeh internasional, nagari awak ko nomor satu. Iyo, iyo, iyo. Sadangkan cumeeh latihan mental ko. Iyo. Kan iyo? Iyo. Iyo, ah, itu sababnyo mangko jiwa urang Minangkabau tu kuat-kuat, tamasuak jiwa Mantari. Ah, tapi ado salahnyo saketek, oh, Mak. Baa salah? Cumeeh ko dek urang awak ko, ah. Ah, sangaik bakalabiahan bana salah. Iyo. Kecek-kecek istilah dokter, weh. Ah, overdosis namo nah. Overdosis. Ah, itu nah. Iyo. Ah, jadi ibaraik makan ubek, ya. Ah, dokter manyuruah tigo kali sahari. Hanyo je cinting habih sakampia gadang. Ah, akibatnyo kan tantu ado dah. Iyo, iyo. Jangan panyakik nan kacegak dah. Ah, tambah busuang dah, dado dia buek nah. Marah. Ah, diangkuk ka kuburan lai. Iyo, iyo. Oh, marah. Iyo, iyo. Oi. Cumeeh ko jo marah. Cumeeh panyakik urang dangki. Di lua muncuang mancacek, di dalam hati bakandak. Ha, itu lah. Umpamonyo? Dulu sarawa jengki dicumeehkan urang, Mak. Iyo. Kini niniak mamak pakai levis. Iyo. Kan kasudahannyo babaliak cumeeh tu ka nan tuo, Mak. Indak salah niniak mamak pakai levis, itu kan sakadar mode sajo. Kalau niniak mamak bacewek, baa, Mak? Nah, itu fitnah namonyo, itu isu buruak. Ndak isu doh, Marajo. Ka ambo sabuik galanyo kini ko, ah. Ayo, taroklah. Ha, taroklah. Tapi nan baulah nantun manusianyo, bukan niniak mamaknyo, bukan galanyo. Ah, samo sajo lah. Balain marah. Balain lah. Kalau ado pulisi lalu lintas bapangkat sersan, maadili supir di baliak oto, babisiak-bisiak, ya, mako nan talibat pungli adalah oknum. Oh, iya. Nah, sadangkan sersan sabagai pangkat dalam kapolisian tatap barasia. Ah, barasia, cuma si oknum tadi nan salah. Ah, itu nan salah. Nah, jadi pangulu tadi macam nantun juo. Ayo. Pangulu indak salah doh, niniak mamak indak salah. Urangnyo nan salah. Urangnyo. Nah, kok salah, eh? Mak, ha. Jadi ruponyo, kalau ado urang Minang manjua pelcik kambiang, ah, mako bukan sutannyo nan mangicuah. Tapi rajo angeknyo, sabab sutan ko galanyo. Anton ko lah keben ko lah main panyo. Ruponyo bapakunsi tigo kan ko ni. Maaf, Rajo, maaf, maaf. Maafkan ambo. Alah. Alah tu, yang taruih jo. Indak, indak. Sumperehan kecek tadi. Indak, ambo. Iyo tu mancari nan karuah namo. Ambo bagarah. Nah, kini baitu se lah. Kito baliak ka pangka kato. Lah, nan mantari kan lah jaleh duduaknyo tu, yaitu manjojokan dendeng. Hah? Dendang. Dendang, manjojo dendang. Lah, nan ajo baa, ya, kapado ajo siko. Ambo nan paham, ayo, ambo caliak-caliak lo ko. Manjua dakak-dakak, Mak. Apo dakak-dakak tu, Jo? Itu mainan anak-anak, owek-owek sagalo macam tu, ha. Gadang lah boy tu. Mainan anak-anak, nan baroda-roda tu, ah. Ambo pandai bana tu. Kalau gadele manggadele, ambui maambui. Ha. Iyo, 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 iyo. Salasai dek ambo tu. Alah. Sabab lah biaso ambo digaleh nasi. Iyo, ha. Lah bakatantuan pulo tu, ciek. Iyo. Manggaleh kalambungan lah namonyo, nguek-nguek. Iyo, kalambuang iyo, anu tu, ha, iyo. Iyo. Ha, kalau marah ka manga? Ah, kalau aden, ha. Aden pandai bapropaganda dah. Itu baobral. Ah, baobral. Sikek plastik anti patah. Ha. Pokok ketek labo gadang. Ha, dioyakkan di pasa. Itu di terminal oto dah. Ha, itu nan ka lanteh gadang dah. Ha. Ah, jadilah, Angku-angku. Ambo sangat sasuai bana tu jo rancana Angku-angku tadi. Tingga caronyo tu lai. Lah. Iyo. Ah, caronyo macam nangko. Iyo. Untuak mamparingan ongkoh, bi manggaleh sajo di Pasa Tanah Abang ko, ah. Tanah Abang, yo? Pulang pai ndak paralu naiak bemo, jalan kaki se lah. Jalan kaki sajo, yo. Payah-payah saketek kan ndak baa tu doh. Yo, kan dakok ado. Lai tadanga dek Mantari tu? Yo, yo. Mantari? Bajuang. Ha, sudah tu makan jo nasi ayuk. Nasi ayuk, Mak? Iyo, salaweh-salaweh dapek sambayang, karek tempe kanai cuman 300. Batambuah tu. Tundo jo kecap manih, gatok sajolah do kaciak, salasai. Ah, rokok limo-limo dah. Ah, tu cumeeh namonyo tu, limo-limo, yo. Cumeeh dah. Baa tu? Ah, rokok limo-limo tu nan den mangasuik, Mak. Ah, limo 50 ah. Jadi bali-bali sabatang, Mak. Ah, jadi iyolah tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, kaputusan kito malam ko lah. Mantari mangamen. Ah, jadi, Mak. Ajo manggaleh dakak-dakak. Yo, ambo. Marah maobrol sikek plastik. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, batua, batua. Batua. Mak Rajo Angek manga? Ambo di rumah-rumah se. Hoho. Aratinyo makan-makan jo ka ma, rupiah, nyai rupiah ageh, eh? Kalamak di mak. Jangan tingga di rumah, bukan ka mangango sajo doh, Ajo Laweh. Manga tu? Buka praktek. Praktek apo, Mak? Badukun-dukun kaciak. Oh. Kaciak. Di siko urang mamantun limau indak jo bareh sacanting doh. Ha. Tapi jo pitih 5.000 paling bawah tu. Sakali manto. Di siko, di siko iyo, ko? Iyo. Ah, buliah bapacu kito beko marah. Di ambo pokok ambo ih sajonyo. Ah, nan indak-indak ka mungkin sen tu doh, Mak. Baa ko ndak ka mungkin? Sadangkan manjua ubek, bajaleh-jaleh lai indak laku di siko. Iyo, iyo, iyo. Ako lo ka bacubo lo. Ah, iko ka badukun di Kota Gadang ko, ndeh, ndak ka bisa tu doh. Nah, itu mangko ndak jaleh, Angku-angku. Ha. Di Jakarta ko lah nan banyak urang-urang bodoh. Manusia di siko ko labiah picayo ka dukun dari ka Tuhan Allah. Ha, induak-induak samang gadang, bintang-bintang pilem, sampai ka anak-anak sikola, bi lari ka dukun siko. Iyo lo urang, yo. Iyo, jan takuik angku-angku mandanga carito. Iyo. Ha, baraso pajabat-pajabat nan cak inam naiak pangkat, pi mintak tolong ka dukun. Iyo tu. Iyo. Iyo, bana tu, Mak. Picayo angku-angku, ado asimat arago 10 juta bagai ciek. Wah, wah, ado siko lah tampatnyo tu. Jan bagara-gara. Ah, tapi iko oknum-oknum ko jo. Oh. Usah pulo Ajo Lewa, ambek ko Rajo Angek manjua asimat ka pamarentah, dipuruakkan urang dan masuk. Oh, ndak, ndak, ndak. Iko kan awak samo awak je bacarito. Oh. Lah jaleh tu jan tadorong-dorong kecek. Oh, ndak, ambo ndak, ambo ndak kurang lain dah. Oknum. Iyo, iyo. Nah, kan itu ah. Awak samo awak ko. Ah. Jadi, barisuak muloi lai karajo surang-surang. Jenang gulo kowe ojo lali. Marang aku iki utang Terima kasih. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Jenang gulo. Apa, Pak? Es lilin ya, Pak? Es lilin. Lilin mak cecek, kelapa muda. Dibantun mak cecek, dorong-dorong. Eh, barisi. Doi mak cecek, anu baju batik. Eh, pergi sana, pergi sana. Jangan begitulah, Om. Apa jangan begitu? Ini kan saya cari makan, Om. Makan, makan banyak makanan di sini, belilah kalau kamu ada duit. Es lilin mak cecek, didorong-dorong, dibantu Alun Mak Jenek, di gadang dada. Terima kasih, Pak. Alih banyo marah. Ento agak tasimumuik sanampaknyo. Lai kayun sikek anti patah awak tu. Ai, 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 Mak. Entahlah, Mak. Ba? Ampia tiok ari ndak panah pacah talua dah. Ha? Baa pulo tu, eh? Itulah. Ndak nampak di urang marah? Atau lah bisulah kapalo urang di Jakarta ko, ndak laku sikek? Lai bajua bali, ha, tujuah buahnyo. Ha, sadang elok sajo pambali warteg, apo namo dia, Warung Tegal namo dah. Iyo, iyo. Ha, rokok duo batang, ha, itu sajo nan cukuik, kan? Alah, alah. Indak jadi basorak manjaga tu. Bawa baralai. Eh, lah manggagau-gagau deh tangah pasa yo, Mak. Ha. Ha, mulo-mulonyo urang yo lai rami manonton, ah. Ha. Ha, lah bakumpua dah. Ha, kalau lah maambiak, ha, ciek surang, ha, yo, ado nan, yo, ha, abih tigo lusin gitu dah. Jadi, kalau maambiak sado nah. Iyo, dek lai rami urang manonton. Yo, yo. Ha, jadi? Tapi sadang ambo demonstrasi tu, ah, ambo palituak-palituakan sikek tu, ah. Eh, nyo badaruak nah, Mak. Patah yo, Mak. Patah sikek tu. Ah, iyolah. Sikek cilako, ah, kecek ambo dalam ati dah. Jadi baa lai? Ha. Ha, itu. Di urang banyak tasengiang mancimek, eh, ah. Buka rasio, Mak, eh? Yo. Tah, macam-macam sajolah kecek urang ni, Mak, pendeknyo. Iyo, mano tasingguang puncak kada den dah. Iyo, iyo. Marasai den dah, kanai cibia lah. Jadi? Kanai tampok urang ni ndak mungkin dah. Aneh-aneh sajo katanyo. Ha, ha. Ha. Eh, katanyo aneh, katanyo. Iyo. Ha. Kato urang nan rami dah. Iyo, iyo, iyo. Ha. Katanyo anti patah, malah buntung, katanyo. Ha, ado kato anak bujang dah basorak di tapi jalan, yo. Mancamehkan, mancamehkan marah. Ha, macam-macam lagunyo pedagang, katanyo. Ha, ha. Brengsek, penipu, katanyo. Eh, tapi dek Tuhan manolongnyo, Mak Rajo. Iyo, iyo. Ha, tibo sajo aka dek den. Ha. Ambo, anu, ambo atasi keadaan nan sadang tasapik tu, eh. Ha, kecek ambo dah. Iyo. Ko baambo-ambo ngecek, ah, kan taruih, iyo, iyo, dakek mamak tu, yo. Ah, iyo. Ah, sengaja ni, Pak. Sengaja saya patahkan isi sisir ni untuk membuktikan kalau barang ini asli luar negeri. Oh, oh. Oh, iko jalan, jalan lapeh. Eh, iyo. Itu pandai dah, nah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ini saudara lihat, nah, tengok. Ayo. Ah, coba tengok ini. Ah, sama luar dalam kan. Ha, di luar merah, dalam merah, tantu iyo nyo. Ini sikek plastik namo, ha. Iya, iya, iya. Ha, lah tangango lo urang nah. Iya, iya. Ha, jelas bukan barang palsu. Ha, ha. Perhatikan, perhatikan, kecek saya. Iya, iya. Ha, kecek aden nah. Ha, meyakinkan orang banyak. Iya, iya. Ha, jadi untunglah, terjadi ada. Ha, si Pak sambia lari, iyo, iyo, apo namo kan? Iyo, iyo. Manganai, yo. Iyo, iyo. Ha, sabagian urang tu, iyo lah picayo. Oh, lah jadi bali urang. Alah, bakapusu sado nah. Tapi sabanta je lah. Iyo, iyo. Ah, wakatu ka basimpan, ambo etong barang di sado Mak, nak. Jadi lah patang, yo. Iyo, iyo. Eh, bacocok jo pitih, Mak. Eh, iyo, iyo, rupo ilang lah tigo buah. Oi, nasib, nasib, ah, lah coiko lah. Itu biaso tu, Marah. Kalau jambu jolong babuah tu, iyo, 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 iyo dipagiah-agiahan je ka urang kampuang. Nyo labek. Nyo labek buahnyo, ko yo. Supayo labek buah isuak. Iyo, iyo. Oh, iyo. Caro, eh? Adu mental yo, Marah. Ya, itu namonyo bagian mangamen, bagian persikatan. Tadi mangamen lagu, iko persikatan, iyo, betul. Iyo, iyo. Eh, lalah. Ah, tukang bajaga lagu, bah, nyo danga lo caritonyo, lai barai, lai barai, Sam? Ah, lai, Mak. 1.100, Mak. Banyak tu. Untuang sadonyo ko, Mak. Tapi barasiah 500 pulang tu, Mak. Oh, jadi barasiah apo kecek ko, ah? Sio gitar ka anak sikolah tu juo ambiak. Abah kiro-kiro lai ka bisa ditaruihkan rasonyo usaho ko ndak? Ha? Tapi mungkin indak ko, Mak. Ha? Jatuah bana harago diri den ko, Mak. Indak talok den doh, Mak. Kama harago dirinyo, Mantari? Ha. Urang nan jatuah ko lai jaleh. Dari ateh ka bawah, iko awak lah takulayak, lah basimpuah di rumpuik, jatuah sajo namo tu. Payah, Mantari. Indak payah-payah lai doh, Marah. Karajo ambo ko nan paliang barek, Mak, yo. Ado mental, ya? Iyo, moral ko, Marah. Ah, itu nan ngamen mah. Ah, cubokan bana Karyati di kampuang dah. Ndak talok doh, Marah. Musti dialiah kono profesi ko. Dibaliakan gitar ko lai. Ndak doh, baliak gitar. Itu kalah dalam batanding namonyo, ndak luluih ujian awak. Ko ndak ka luluih, ka luluih bialah. Ndak ka luluih ndak anti. Nah, Ajo Laweh. Ado ndak ka mangamen-ngamen doh ko. Ah, jadilah. Ha, nan Ajo Laweh, kanyo harapan nampaknyo dah awak kini. Iyo, iyo. Lai agak bagabun raso nampaknyo sok rakok filter tu. Sabanta-sabanta mancukia gigi, lai barasaki. Kalau Ajo Laweh, tapi lah waden katokan. Kok bapacu pantang awak di balakang. Musitinyo di muko. Mantap, yo. Pantang keok di galanggang. 4.000 kontan ko. Ha. Ai ko, ko ado lo ko paragiah ko mambaokan oleh-oleh untuak baliau-baliau banyak ko. Apo jo? Ya, iko. Antahlah, lai agak boneh tampia nampaknyo. Ya, isi ko. Iko ah, anak-anak basilingkik pingkik mambali, ambo lah sato pulo manyogong. Buah apo ko, Jo? Buah palo? Namo lah jaleh dah, Wak. Ma, ma. Ko, ah? Eh, itu buah kapunduang tu, Ma. Indak, indak kapunduang tu, ko. Banyak tapi aia di kampuang ni, nah. Ah, itu kareh, baa caro mangubaknyo ko, Jo? Kareh, taba bana kuliknyo nampak. Buah ampok kapalo urang ngubaknyo kareh, nah. Ah, mangubak, eh. Ndak namuah jo tangan nampak eh ko doh ko. Ah, Mak Rajo. Tapi balambuikan ko ka rantai ko. Kok cuy, ko, Pak. Oi, ko. Ah, ko nyo, Pak. Ah, tu ah. Oh. Ah, takai tu amuah ko nyo. Balacuik kan, ya? Iyo. Buah apo ko, Jo, ka balacuik-lacuik nan ko mangubaknyo? Raso manih-manih kamek mah. Wah, iko buah makanan baru ko, Jo. Kacuiknyo muncuang den. Baru ko bacumean den namo ko. Bagian balian tu ado lo bacumean. Iyo, bro. Kato ai, kena dibali ajo. Buah kayu, buah sagalo buah. Kecek urang siko buah kucapi namo eh, masam-masam kamek raso eh. Ah, suruah ladek lah dek Ajo sakampia tu. Oh, ndak ambo ka mamakan buah ko, kedo? Makan. Nah. Ndau. Nak jadi baruak kito sado, eh. Ah, jan, jan, jan dibuangi, ndak lamak. Mako ndak lamak, simpan sudah dulu. Agiahan ka anak-anak sabalah tu, ko mubasi awak. Ah, Ajo Laweh. Yo. Ah, nan sahari ko kamanangan dek Ajo. Hah? Iyo. Jua bali banyak, sudah tu kami babagiah pulo, kini ko, buah kapunduang. Buah anu tu? Buah, buah kapunduang Jawa. Iyo. Ha? Iyo. Ambo akui, hebat. Tapi ado salah jo ciek. Baa salahnyo, Jo? Iyo. Kalau sadang manggaleh, jago taratik saketek. Baa tu? Ha. Beko basuo jo nan bamiang, ah, babayia utang ajo. Nan ka iyo-iyo se lah. Sadang manggaleh, manggaleh dulu. Iyo. Mangambo. Mangambo. Alun induak-induak ka maampia mangka galeh ajo, ah, tangannyo lah resek panja. Nan barameh lah langan urang, bakaca lah ikua, pendek macam-macam nampak dek den. Bakunyenyen sagalo macam kan urang. Tabuka pikiran ajo. Indak ciek juo tu doh, sia pulo nan mangecek anak. Ndak usah basalimun ajo, ndak usah basalimun ka den. Jo anak, iyo bana ndak ado. Ajo anak gadih baju sirah batangka tadi, ndak? Ah, sudah tu bibik nan mambawa anak baduo tadi, malakak pungguang ajo jo payung. Ndak? Ndak ado ke doh. Jan baduto, di lambunnyo pungguang ajo. Haram ah. Ah, ndak baduto ambo doh. Eh, iya, iya, iya. Dia jan manjawek, eh, dangan lah kecek. Den senter dari siko jaleh di den sia karajo angku-angku. Mato batin mamain ajo. Ndak dapek dikicuah-kicuah doh. Sabananyo, lah, den bajalan-jalan sahari ko. Ha, tu. Sangajo manjingau angku-angku dari jauah. Iyo, iyo, iyo. Ka den gabodatkan kok iyo kamaluan bana ajo beko. Nah, jadi nganang ko naiak, alah. Iyo. Elok-elok salah parangai. Iyo, iyo. Sagan awak dikato-katoi urang di nan rami tu. Iyo. Iyo, Mak. Nan lai tenggang pulo namo urang kampuang awak. Jadi. Iyo ndak? Ka namo urang kampuang awak, Padang brengsek. Padang jelek, tua bangka, nggak tahu diri, nggak tahu malu, kan urang Padang juo. Iyo. Gara-gara ajo surang. Iyo lah. Jadi manggaleh mancari makan ko manggaleh sajo lah. Usah, urang usah dijemai-jemai, usah dikunyenyen-kunyenyen, usah dipagarahkan anak gadih urang. Iyo. Jan pado dilambuik, ni kuduak tu di pangka badia beko, basuo jo urang baru, ba. Iyo. Ka manga beko? Ajo Laweh ko, Mak. Aya, sabana-bana maniayo awak se bana, Mak. Ha. Tangan ajo ko nan gata. Iyo, iyo. Wah, mambuka-bukaan aib den namo ko. Urang kampuang awak nan kanai deh, dek karajo, ah. Iyo. Dek urang nan tantu jo Padang, eh. Ah, urang tu tahu jo Padang, eh. Ah, tadi tu baa tu paja nan mandukuang anak tadi mangko. Eh, lah sudah galemeh lah. Baa jo. Lah baresek-resek den, yo maloyo den paruik den caliak den, ya. Den kan lalu mambaok sikek nan di dah. Ha. Ha. Ah, mano kampuang awak rusak, ya. Ah, dibalikan pulo, apo namonyo, makanan baru. Ah, kan ndak bakarunciang awak namo dah. Eh, salah. Iyolah tadorong ambo. Ambo maraso badoso. Mamiciak ikua paja ketek. Iyo, baru lah ka indak. Dipaso dek awak, "Beli, Bu." "Enggak, mahal lah, iko lah." Den picik lancik anak tararau tu. Eh, mangapo lo paja kaciak nan ka dikacacau, balai lain. Tantu iyo, kalau wek lah manangih, tantu dibali ka gabuang awak wek. Ah, iyo, iyo. Iko panganaran ko, ah. Aka badala je tu, iyo tu. Iko indak, wek lalu lalang jadi buku awak. Iyolah. Ah, iko nampaknyo indak je namuah salasai-salasai karajo awak ko doh, Mak. Saroman sajo nyo ko, ah, jo nan sudah-sudah. Gilo maniayo urang san ni, ah. Iyo, oh, iko artinyo ko, Mak, sabananyo dapek kesimpulan, yo, Mak. Iyo, iyo. Lapeh dari muncuang harimau, ah, disambuik pulo dek muncuang buayo. Ah, disambuik muncuang buayo. Kini masuak pulo ka muncuang ula, Mak. Agak limang lah, yo, dah. Sasek-sasek deh ngecek, Mak. Dari muncuang ka muncuang kan biaso tu nyo. Iyo, jadi sajak dari Porkas jo BT, lah baragiah tukang ubek, salah se baru karajo, yo. Iyo, Mak. Ah, kini salah jo baru karajo awak ko. Nah. Mancari makan namonyo, tapi balai lain se parangai. Manipu urang lah, mampagarahkan urang, kan itu. Iyo, Mak. Nah, kalau dikana-kana batua juo. Batua kecek angku-angku tu, yo, terutamo kecek Mantari tadi. Tapi, apo buliah buat lah. Untuak samantaro dipaluruih-luruih se dulu karambia bungkuak kini, baa nyo awak. Ha? Pudo bacakak jo galang-galang, nama nan elok. Iyo. Nah, tapi nanti kito pikiakan juo lah. Ya, kapado kito nan iyo bana hala. Iyo. Sahinggo awak mandapek, urang ndak kahilangan. Iyo. Luruih pai, luruih pulang. Iyo. Nan baluruih-luruihan, ah, pulanglah luruih. Kan parian tu dek barajo. Eh, indak tu ajo lah, bacekui galak pulo den. Nah, luruih pai, luruih pulang tu bukan parian, ado. Awak nangko musti jujur. Ah, maaf. Maafkan ambo, Mak Rajo. Kini ko kan lah jaleh laporan kami dek Bak Ketua ko, ah. Ah, Mak Rajo Angek. Ah, baa nyo. Ah, iko lo kini ko pangana. Alah palari Mak Rajo tu, ah. Alun, urang alun tahu lai kalau ambo badukun siko. Ako taka iko baa nyo, Mak Rajo Angek. Baa. Mananti-nanti ka dapek pasian ko, eh. Pasian ko, eh, ko? Pasian ko, ko urang nan ka barubek ko, ko, ah. Langganan. Ah, tu, ah. Ah, manolong-nolong ambo je di pasa baa nyo, maambuih-ambuih kan owek-owek ambo, Mak Rajo. Ah, iko ko. Dalam maambuih-ambuihkan owek-owek ambo tu, ah. Bantu-bantu pulo ambo. Kok manyonyoh-onyokan balon ambo ka anak-anak, ka urang lalu. Ayo, batua, batua, batua. Jadi, singgan ambo bisa mamantokan ubek maambuih limau tu, ka diambuih pulo balon-balon tu, contohnyo ajo, yo. Ayo. Alun lai. Macam-macam se. Alah, bilalok lah lai. Baitulah tadi lah kami sampaikan sabuah curito humor Bakaruak Arang. Kami cukuikkan sampai di siko. Insya Allah, di lain wakatu dan kasempatan, kito akan basuo baliak dalam curito lain dengan judul dan tema nan lain pulo. Akhirnyo, ateh namo para pamain dan pimpinan Balerong Group Jakarta, kami mohon maaf sakironyo ado muluik tadorong di nan rami, salah baco sumbang atoknyo jangga taratik jo karenah. Sakali lai maaf, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.